Wala wattata, boro kaŋ sinda hay fo, da i na hay fo ga te, manti Irkoy ma funandi izo kulu ga no a ga na barka daŋ. Karimu Saga moolo koyo se no i ga ne Jale Ahama borey ga yalla faata Pullo Sabu Bambara Kunayi. To, Jaada Seeku, iri goono ga hangan. Baabo kaŋ na hay ga ti Fulan ɲaŋo Bambare. Baabo Fulan ɲaŋo Bambare. Da a koy Bambarey do Fulan ciine no a ga te, kaŋ da i du boro kaŋ ga ma i ma ci haŋ kaŋ a ne. To. Da a ka Fulaney do a ma te Bambara sanni. Kuray hinka nangu kaŋ a koy kulu kala da i na hantam pareesi ci. Kuray hinka kulu kala day hantam pareesi. Masha Allah. To. Sohõ kay, a di ga no, a dira ga no, kala hay kulu si nduɲɲa ra kaŋ a mana no. Kaŋ a mana no, Jaada. To. Maaba hinka fo bine nda nga ize aru. I ga ma Jala Hama borey ga yalla faata ma, i ne ngey ma koy ga di hala a baako yaŋ no go ga a fisi ngey se, wala nooko day no. Wala nooko day no. I binde dira. To, jirbi 15 i go bari yaŋ boŋ, i ma kani ne, i ma biya, i ma koy ne, i ma wayma koy kaŋ ne, kala jirbi 15 kaŋ i ne i bari yaŋ boŋ. I goono ga kwaara ceeci. To, i ga i ka ga salam a windo me ga. I dira ga ce, i dira ga ce, i dira ga ce, i dira ga ce. Kala jindey bu, i salam. Jala Hama borey ga yalla faata bine koy ga wande beero gar jine haray. A ne, ni way ni hiiji yaŋo ra, ifo no ay mana no jatara se ce fo ma ce, ay ga bay ma bay ifo no nd'a. To, wando ne, wallahi nga wo nga mana bay, zama hay kulu si beera se da nooyaŋ. Kaŋ a mana no ce fo. To. A ne, to, koy ga ne ni g'i kubayni, amma i mana tun da saaya, i saba nda windi koyo naaru, a jirbi hinza nda diraw ra no i ka wo. Kaŋ a koy naaruyaŋ. Kaŋ a koy naaruyaŋ. To. Waybora ka a ne maabey se, wallahi araŋ mana tun da saaya, araŋ saba nda windi koyo naaru. Day a hay ga ban, ay ya wande no. Wayboro si hin hay fo, hay fo si hin wayboro. Wando day ga araŋ kubayni day hina. To. Yaadin no. Sohõ ay ye ga zumbu yaadin da londi buuna, boro kaŋ boro dira jirbi 15 bari boŋ ga ka a kwaara, ni mana gar, ni bay boro bine mana kaanu. Yaw kaŋ mana nga fo go gar kulu bine mana kaanu. Alfeeji wi a no i na ci se, i te hawru i na gorŋo yaŋ wi. A ne ma i ma si ta, i ma bay hala i ma go ma si ta. Jal Faata mo berendi bumbo. Masha Allah. A go no mo. Maabey te jirbi hinza yaadin da londi buuna. Almaaro to, to, i koy warjida do, i ne ni di da jiiri sara handu si kabu. Iri mana tun da saayey dirawo wo ra. Boro kaŋ day jirbi 15 boro go bari boŋ, ni ma di a se, Irkoy na diyaŋo ganji. Sohõ ngey ga ye fu. Ngey ga ye fu sohõ. To. Mo be ga bo, maabey na kaari daŋ ngey se ga. Jala Hama borey ga yalla faata mo bay kaŋ maabey ga bi ga dira. Wando ci a se. Wando ci a se. To. Susuba mo be ga bo a na nga kwaayi ja ka albonta ba ka ga dake. A na nga cancandi mo bi ce, da nga faraw faraw kwaayi. To, a gana ka dudalo kaŋ ga a bannyey kaŋ yaŋ ga bariyey kuru yaŋ da nga caanu. Windo ra no dudalo wo din go, bari hawjiyey. Bari hawjiyey. To, a ka ga sambu noodin, a na wando ce. A ne wando se a ma ka ga soobay ga booso ku ga daŋ nga ga. Caanuyaŋo booso. Caanuyaŋo bannyey. Caanuyaŋo do. A soobay ga booso ku ga daŋ a ga, booso mo nga ga di. A ne i ma koy kande hawji tu fo. I koy kande tuuri fo, me fo hawji. Hawji. Masha Allah. I na jiyo tuusu a ga, Karimu. Kaŋ i na booso ku ga daŋ a ga, hino a ziiba ga hima bannya kaŋ te jiiri hinka mana ɲunay. Mate kaŋ booso hanse ga, kaŋ booso ja do. I di i care ga. To. Sohõ kay. A ne wando se ni di, m'ay kambe jinde di ga candi ma koy ga ay no maabey wo se. Ma ne ni bannya no kaŋ ni baaba daŋ ni bande, forso no, i ma si a kar, i ma si a goko, a si zuru. Wiiza bumbo mo day no. Wiiza bumbo mo day no. A bande mo, nangu kulu kaŋ windi koyo, za kulu kaŋ a ka, nangu kulu kaŋ bannya wo go, nga no ga a ceeci, manti kaŋ da i ka ga a fatta bo. Windi koyo no koy ga a ceeci nga boŋ se. Zama i mana donda care gorkasina ra. A bannya kwaasa no. To. Waybora kaŋ a na sanno ci sanda mate kaŋ ay na ci no. Maabey na nd'ey saabu, ba windi koyo go no a si ba ya. I na daŋ ngey jine ja do. I na ngey jine da jasara izo kaŋ go ganda ga dirbi. To. I weete ga di dira, i weeta ga dira, i weeta ga dira. Kala a du a koy ga say. Hawo na booso faaru ga ka mo hamney ra, da kambe camsey ga, da ce camsey. No, maabayze kayna kaŋ go ganda, nga nda a go ga di din. Nga no ga ne baabey se, he, ay baabayaŋ, he, ay baabayaŋ, ce-ize kuuku hanney da kambe sari hanney wo. Wallahi, manti bannya wane yaŋ no, araŋ boŋ lakkal. Burcintara go ga fatta no, Jaado. Jisirey ma ne, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Hari fo ciwo follo no, boro fo dumi no a gaara wo. Jalay a ma borey ga faata kulu sugu bambara gunaari. Nga no ga jare hay fo hala a ma nga boŋ di ga no jasar se. Ikko. To. I me ga tun ga dake care ga. Da i ye ga to jine koy nda koociya na mo hamni beene waney din kulu kala i ga ba ga kubay sanda mate kaŋ jinni mooyaŋ go din. Koociya ma ye ga ne baabey se, he ay baabayaŋ, he ay baabayaŋ. Mo hamni diyey wo kaŋ yaŋ kala biirey ga ba ga kubay wo, ma bay manti bannya wane yaŋ no, araŋ boŋ lakkal. Hambagar windi koono nin. Araŋ halli ga nga boŋ di ga no. I ma ye ga zumbu ga di ga kar kala i ma furo dandi, i ma ne hala follo no. Farsandi bande kaŋ zaka si. To, i ci ni ga ta. Kwaara kaŋ ga i to, da i n'i no haw, jare ham borey ga faata ma nin ga si ba. A ma naŋ ga si ba haw. Da i n'i no kawye a ma nin ga si ba, da i na no hari bi a ma ta ga haŋ. Haro hinne ga ta ga haŋ. Kala i bisa kwaara taaci ga, Karimu. To. Kwaara guwanta bini koy ga to saaji fimbi fo ra bangu go no. Maabey ka ga di bango din, i na ngey ga kamba ga ngey bariyaŋ haŋandi. Bango boŋ. Bango boŋ. To. Ni bay bango boŋ si jaŋ tuuri ɲa ye. I ka ga to tuuri ɲaŋo to din, i ne koociya kaŋ ga kay banda din. Amma bariyo, bari fa arzamo ka ga do da bango. Koociya furo nda bariyo bango ra kala wangu bagu i ga ba saajo me da me bari da haw. Wangaari laala boŋ kaŋ koy kwaara fo ŋwa i bine ga kaanu, i ma kaani, i bannya nda koŋŋo nda haw da bari kaŋ ga zuru nda care se. Kaŋ i go ga goy ka. I go ga goy ka. To, kala i na boro taaci gonnay tuuri ɲa cire nda bari. I ne ay tilo wo-ne a kumna yaŋ no. Boro fo mo no nangu tuuro din ce ra. A na deere boori, hay kulu no ga taara. Tonton day no. Tonton day no. To. Koociya bine mana bari wo haŋandi, a na arzamo daŋ. Maabayzo kaŋ i ne ma koy ga bariyo no hadi. Sohõ maabey ga gasi gar, gar, gar. Boro kulu si bay ce kaŋ boŋ ni kay. To. Jalay hamo borey ga yalla faata pullo sabu bambara kunaari. Alboro manti mo ko ga ni ma sambu i beero no ga windo hawrandi. Almaaba fa yaajo ta a na zingi zingi, yaajo ga dogon gumo. Yaaji kaŋ ci boro hay da ni bay ni bundu cine da ga. Oome. Alwo-din ye ga sinji. A ye ga maaba fa yaajo samba da zingi zingi, wo-din te daama kayna ga bisa boro wo no. To. A bine nga a fatta i ra. A ya ga jama guna kaŋ go ka. I ne a ga ba ga zuru no. Bari kari fo binde a bandi ka ga ne nga gungum, nga hã nangu kaŋ hane i fun. To. A binde kaŋ a na yaajo daŋ ga sasabu hanga dundo ra, kala a koy fatta ya hari ga hin sanda fifirji ize. Ni bay da i na fifirji tanji din mate kaŋ cine izey ga candi. Yaajo gaaru albora ra, a funu kaŋ. A funu kaŋ. Sohõ kay. A na yaajo daŋ ga hay. A na yaajo daŋ ga hay, yaajo gaaru a ra, a funu kaŋ, a deeba ga a takuba ka. To. A binde bora din bariyo boŋ. Karimu kaŋ a na bariyo jarga jama kubay. A haabu guna wayna funa, a na alboro 70 zeeri, dandi kamba 70, azawa kamba 70. Sohõ a kala alboro konney. Boro kaŋ ga a to da a na takuba daŋ fattu ga boro boŋo ka, da bariyo ni nga kiyaw, maabey mo. Ngey mo ma ka ga bariyo tundo kar kar ga di. Kala i na bango kari nda bari. Maabey mo go bari mo. Oome. To, i si jinay no kaŋ ga ye. Sohõ kay. Bango kali. Koociya sanno ka maabey ne wiiza. Ni bango kali nda alman. I na bango kali nda alman. To. Wongo ceeri. Bannya nda koŋŋo nda haw da bari kaŋ i koy ga wongu du kulu kulu ga di gaana. Maabey mo dake jala hamu borey galla faata ga za bango din boŋ. Ga dira ga ce. Kwaara taaco kulu kaŋ ga i bisa ce ga kulu i day mo na te jatattaray nda moola karayaŋ nda kaatiyaŋ. I go ga ye nda fu. I go ga ye nda fu kala kwaara. I ka kwaara, i ka ga zumbu Maabay te jirbi 10, i go ga faakaaray ga tangari ga haarandi. A te nga kwaara. Waato a na borey din sallama, i dira. Maabay din. Hayo kulu kaŋ jara hambo da galla faata go ga te wo, Karima a sinda nga boŋ moola bo. A sinda nga boŋ moola. Wiciri fo moola day no i ka kara te ga ŋwaaray. Haŋ kaŋ Irikoy ga te se bina ra fo, Irikoy na moola daŋ bina ra. Moola ka ga furo bina ra. Masha Allah. Nga boŋ wane. Nga boŋ wane. To. Jara hambo da galla faata mo, kuray kulu kaŋ ni fun jirbi 20 no ni ga dira ga ma ka a kwaara bumbo kaŋ ra. A laabo jarjar kulu kaŋ ni fun bari boŋ jirbi 20 no ni ga dira ga ma ka a kwaara. A ga wande daŋ din da wayna furay da wayna. To. Har go bine a hin ga bari karay margu. Wando na jin ga a ne wando se, hey, ni way ni hiiyaŋo ra, ifo no ay mana no? Wando ne, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaŋ i ne baabay zay ni safar wo, sanno te cimi. Da bora di ga no, hala ni ni boŋ di ga no koyne, ganda ni ma hã kaŋ ni mana no. Ay wo boro say no fa. Wando ci yaadin. Ni bay wo bora ya ga sara ga ture. A ne ay ni hã day no din bay. A ne no wo sa bay. To. Sohõ bine, a na nga bari kariyaŋ dake. A ne nga laabo kambu taaca. Nangu kulu kaŋ kwaara kulu kaŋ ra i na moola kari gar kulu i ma ne, Jale Hambo nda Jale Faata no go ga a ce. Nga go ga moola kari ce. Wo ka sintin. To. Sohõ bine. To. Moola kari kaŋ ma i ne Jale Hambo nda Jale Faata go ga ni ce mo. Ni ce ga no. Diya ni gar bato ta kulu si naŋ ma bari ceeci, zama za ni ka i ga ni no bari jina ga ma ni goyo te. Ta kulu no bora. Da diya mana ni gar da mudun, bato ta kulu si naŋ ni ma mudun daŋ. Zama za ni ka i ga ni no mudun ma daŋ jina ga ma goro ga ce koy ga ni moola kar. Bora ga bay day no se no a go nga ce. To. Da ni wo mana kwaayi gar ni ga no, ni si kwaayi jare. Zama za ni ka i ga ni bankaara ga ma ni muraadu. To. Karimu moola kari dira ga ka. Moola kari dira ga ka, kala moola kari 311. Kala 311. 11. To. Sohõ i te jirbi hinza i go ga hangan moola kari mana ka. A na araŋ kulu ne, i ne wallahi ngey borey kaŋ maaliyatara ne. 311. To. A ne, to, araŋ mo, araŋ di hala bine a daŋ kwaayi bi, mudun bi, fuula bi, taamu bi. A ga goro nga muusu beeri kuuro boŋ, a ga nga takuba kaanandi nga tooru tondo ga. A mo ize folloŋ kulu ga hin wayne ga fuccu ga fun susubay da hinay. Wala a ga suuru ga koy kaŋ alaasar baana, wargayaŋ nda kirayyaŋ. Humburandi ja. A ga humburandi Karimu. To. Sohõ kay, a ne hari kulu ne, i ne wallahi ngey borey kaŋ ma donton no day no. Moola kari ne ngey borey. Moola kari ne ngey borey kaŋ ma ce tara ne. A ne to araŋ moola kari 311. May no araŋ ra kaŋ ay mana no sorro 10? Bora ma nga kambe sambu ya nooyaŋ te a se kaŋ i mana te boro kulu se ce fo. Tew, boro kulu mana salaŋ. To. A ye ga hã, tew, boro kulu mana salaŋ kala sorro hinza. Maabo go bine a se, Jale Hambo da Jale Faata a ne a se na. A ne da jiray cin da haŋ kaŋ ga waayi, a gonda haŋ kaŋ ga zi ga mun ya. To. Manti day da kaŋ se ni ye. A ne, nga araŋ gonda lakkal. Manti day ni anniya. A ne a se haŋ kaŋ se ay na araŋ ci ay, Jale Hambo da Jale Faata kulu sogo bambara gunaari. Ay ya laabu koy no, ay ya bonkooni no, ay ga nafa mo, ay ga no. Yaadin ga mo boro hinzo se day no i ga hima ga moola daŋ. Bonkooni, wala wangaari, wala nooko beeri. Hayey ra mo, nangu kulu kaŋ i te no, ay ga ka ga. Ay mo hunkuna, ay beeri nda nangu kaŋ i ka ga burciniize fo moola karay se g'ay ŋwaaray, a ban hunkuna. Amma ay kosu araŋ se jirbi iyye. Da araŋ mana du ay se moola kaŋ i mana kar ga boro kulu ŋwaaray nd'a kulu, moola ban ndunnya ra. Boro wo-ne kaŋ ay du yaŋ ya te ga moola kar boro kulu se koyne. Ngey wo a ban i ga. To. I ne, i mana sanni ban ne kaŋ se i ga boro ka ne sanni day ne, sanni kulu si ba wo-ne. Sohõ kay, moola karay tun ga kar ga say. Boro kaŋ ga Zama koloŋay ga hẽ saajo ra, ma dondon ni moola ra, ka kara sa ma ne wo kulu fundi zalba day no. To, boro kaŋ ga ma curo bi ga hẽ cukat, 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 ma dondon ni moola ra, ka kara ma ne wo kulu fundi zalba day no. Boro kaŋ ga ma darfonda ga hẽ pirrat, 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 ma dondon ga ka ga kara ma ne wo kulu fundi zalba day no. Kariimu, kala jirbi iddu i mana du moola. To, jirbi iyyanta. Jirbi iyyanta bine. To. Maaba tun, Maaba fo da nga ize aru. A na nga moola daŋ nga fata ra ga kankam. Maaba da nga ize aru. Oh, a na kwaayi kambe taŋ moola. Nga di ga te kala isa me ga. A go ga mollo ga fatta. A go ga mollo ga fatta koy te dumi. To. A ka ga to isa me ga. A ne a se, ni di, a saba nda hiikoy se. A ne hiikoyo se, ay na ni ŋwaaray da Irkoy kaŋ na ni waani ni hiyo, kaŋ ni m'ay daŋ ni hiyo wo ra ga zuru nda ay ye koy te dumi. A ci hiikoyo se. A ci hiikoyo se. A ne, guna boro kaŋ n'iri ce, ɲaŋo na hayyaŋ ga ka sohõ a mana taari. Kaŋ ni ga iri wi subo wo, d'iri mana du moolo mo a ga iri wi. Wo-ne mo si taari. Day ni ma zuru nda ay ye koy te dumi. Oho. Nga ma koy te dumi. Nga ma koy te dumi. To. A ne a se a ma furo. Maaba taamu ga furo hiyo ra, izo furo ga dake a ga. A hanna ga dandi, day a hanna ga dandi. Kala cino koy ga goro nga boŋ ga, cino farsi. A go isa boŋ. A go isa boŋ ga dandi. Kala i ka ga to nangu fo kaŋ tuuri ɲa fo tun Hawsa ca, afo tun Kurma ca, i ka ga isa kubay beene ya-cine ga di. Isa ga te borro ga bisa tuurey game ra. Tuuri ɲa i ka ga isa. Tuuri ɲa i ka ga isa dambe. To. To, no-din jarga ga no ganda gungu bambata fo. Gungo din ra no curo fo ga ka ga furo. To, cura din no ga moolo wo hẽeno dumo te, kaŋ Alu go ga kar wo. Cura no ga moolo hẽeno. Jalay hama borey ga yalla faata. Wiiza cura din mo, nga mo, jalay hama borey ga yalla faata jasara no. To, wiiza kwaarey kaŋ yaŋ a ga ŋwaayandi ni. Borey kaŋ i ga wi, mo gurey kaŋ cura ga zokom. Wala bollondey kaŋ a ga zokom, wala hangey kaŋ ra a ga zokom ga hay fo ŋwa. Wiiza nga mo, cura mo wo-din, nga ci fawra no. A ga moola di nango kaŋ a ga moola di nangu kaŋ Alu ga di wo. To. Za nangu kaŋ i ga ma cura hẽeno kayna kayna. Kala sohõ i bay ganda day no cura go ka, kala i go ga maara ga boori. Kala cura ka ga zumbu gungo ra. Maaba binde, hiikoyo se a ma hiyo jeeri nga se, a ma lambandi. To. Hiyo lambandi, nga mo na nga moola. A ga kar kayna kayna kaŋ ga naŋ cura ma si koy ga garatu ga deesi. Cura ga hẽ. Cura ga kuru ga windi, a ga hẽ. Da a na hẽeni wo-ne sanse, moola karo ma sanse ga dake a ga. Yaawo, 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 yaawo. Kala alfazar. Cura ye ga tun ga si sohõ kay. Handi ya ba soboro fo na mani saabu. Soboro mate. To. Yaadin no beeri nda sorbo me, hangaw me mo beeri nda sorbo me. Haw ga sarku yaŋ mo. Sorbo nama yaŋ kaanu nda. To. Hay din kulu go i dirawo ra me da moola man. Kala cura deesi. Kala cura deesi, cura ga hẽ a ga koy, a ga hẽ a ga koy, kala nangu kaŋ hẽeno koy ga daray i se. Kulu mo go moola. Hala hẽeno ga daray i se, Kariimu. Aro waani moolo wo sanda haŋ kaŋ boro dondon jiiri 20. Kaŋ a waana. Kaŋ a waana. To. Sohõ kay, a gana ka a na moola hirri, a na kar nga boŋ se, ni ba haŋ kaŋ te bay kulu ga bay. Amma mate kaŋ cine moola alhaalo go da. A ne hiikoyo se, yanda i koy ga jumandi nango kaŋ n'ay sambu. Ay wo baabayze say wow da ga n'ay zuru fundi. Baabayzey ma si nin no koy te. To. Hiikoyo bine ye ga bare. A ne, ni kaŋ ne a si tangari ne, a ga araŋ wi wo, ni ga yadda a koy ma ne, to, Irkoy ga ngey no a se, da ngey muray yaŋ, kaŋ ngey mana moolo wo ceeci, za i ma ni ngey ɲa da. Hiikoyo ci Maaba se yaadin. To. Maaba no ci hiikoyo se yaadin. Hiikoyo mana ne a se kay, ni Maaba se, ni ga ne a si tangari, a ga araŋ wi. A ne, oho, Irkoy ga ngey no a se, ngey muray yaŋ no na wo-ne te, da ngey mana moola ceeci, za i ma ni ngey ɲa da. To. Hiikoyo ka ga soobay ga danga, ga soobay ga danga, ga soobay ga danga, kala a ka nango kaŋ a na sambu. A ne, ya ne no ay na ni sambu, a ne, ne mo day no ay ga ba may. Hiikoyo bine do. Kariimu mo, be ga bo borey na hari ciri ka hari kungu. Moola kari 309 kulu i n'i kambe banda ga haw hala gandey do. I n'i ganda birandi. Wo ka cindi cindi. To. Jalaaba borey ga alfaata daŋ kwaayi bi, mudun bi, fuula bi, taamu bi. A ga goro nga muusu kuuro boŋ, a ga takuba kaanandi nga tooru tondo ga. A mo-ize fo kulu ga hima wayne ga futtu ga furo susubay da hinay, wala a ga surru koy kaŋ alaasar baana, warga yaŋ nda ciray yaŋ. Kaŋ ma bay hinne soola. Koytaray go, wangaaritaray go, bina tun. Moy manti hari kaŋ guna. Moy si guna jalo. A ne maamey se, mate no araŋ kulu ne? I ne wallahi ngey arkuso cindi banda nda izaaru. Da ngey ga du ka ma ngey suuru hala a ma ka, da ngey si du mo a ma te wo kaŋ Irkoy cabe a se. A ne i ga du ya. Gandi biranto da araŋ goro, kala ay da araŋ arkuso araŋ gandi. To. Kala i ga ma ba fo no a ga zankam ga ka. I ne, bora kaŋ araŋ go ga batu no ka, i ne sohõ ma ga. A ga jinay izo ga dake a ga. A ga jinay izo ga dake a ga. To. A ka ga jala borey ga alfaata gar a ga goro. Jala borey ga alfaata ne a se mate no ni ka, a ne ay ka. A ne wallahi kaŋ ni mooli yaw fo, da a kaani ni se a ma gondi wontaray da, da a mana kaani ni se mo, Irkoy ga ni no ni se. Mate wo kaŋ ni ba. A ne a ma kar nga ma ga tun kay nga boŋ ga. Jagara goro a na cey koli. Kaŋ a sintin ga moola kar, a na di ne. To, ne no a na moola di. To. Don, hala a ga gay-gay kayna. Kulu a sintin ga te dottijo gaayi. A sintin ga kambayze kar ya-cine. A sintin ga boŋ zinjandi, a sintin ga cey yootandi. To. Ma ba mo si ga ma moola karayaŋ kaani zama jala hango na alfaata go kay nga boŋ ga no. A ne a se moolo kaanu, a ne a se moolo si kaanu nga hinne. Ma ba ne a se moolo folloŋ si kaanu. Ay wo day ga du borey kaŋ i haw wo no i ga feeri, i ma koy sambu ngey mooley ga ka ga kollay se. A ne ni ga du ya kaati bannyey ga, ni ma korbay pati. Jarey ga daŋ hinje ga nama, jarey ga daŋ zaama ga dumbu. Jarey ga zaama daŋ. Wo ti cine. I na boro 309 kulu feeri. A ne to, boro kulu ma koy ga sambu ni moola ga ka. I koy ga sambu ngey mooley ga ka. To. A ne araŋ di. A hirri ga ci i se nangu kaŋ me i ga di ga kay. I me da me. Nango kaŋ a ne bora ma di. Nango kaŋ me a ne boro se ma di ga kay din kari mo, a ga hima hari kaŋ boro dondon jiiri 20 mate kaŋ boro ga waana. A ma nga doodo, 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 doodo yaŋ daŋ, i ma ka ga saba ga zumandi care bande. Nga day ma zumandi care bande. Jala hambo day ga alfaata ne, wallahi moola ga ka. Wanda to bambara kulaari. A ne to, i ma nga zamu, moola wo, sanni no ga bora bande. To nga du moola, i ma nga du. Moola te, amma jasatara kaŋ dumo ga dake moola ga. Nga no nga mo, nga boŋ wane. To. Ma ba kaati a ga a ne a se jale, hama borey ga alfaata pullo sogo bambara kunaari. A ne ma ba se naam. A ne a se ni ga ci muusu beeri kaŋ te jirbi 7 a mana ŋwa, a na nga jeeri kar saajo ra. Curo si zumbu jeero boŋ sonku gaw kaŋ koy fooyaŋ. A ne ma ba se da me beena, pattu ka me ganda do ga sanno din ci nga se nga ga boŋo ka. A na nga himandi ŋwaari ba, ko nga ɲa na nga hayyaŋ ga sa, ga ka kala nga hay. Nga mana mun ga hinne. Wo-din si te nga se. To. Ma ba ni nga ma wo-din kaŋ naŋ zama si gaana. Ma ba ye ga kaata ga a ne a se jale hama go da gella faati. Fulla sogo bambara kunaari. Ni ga ti feeji biiri kaŋ ga nga kangay ga kaŋ koma. Da koma a si koyo bay kaŋ ga no doobu mo sonku zanka kayna ka kuba nda wala wayboro. A ne da be beena pattu ka me ganda do ga sanno din ci nga se nga ga boŋo ka. Nga ga di feeji ga wayboro yaŋ gara kwaara ra ga windi. Nga jala hambo day jala faati nga wo ga ban ba alboro bande sonku wayboro. Sonku wayboro. Wo-din mo si da day ya. Har wo-din mo naŋ. Har wo-din mo naŋ. To. Ma ba ye ga kaata ga a ne a se jale hama borey galla faata pullo sogo bambara kunaari. Ni ga ci day jinde subu. Haw si a ŋwa, a si humburu danji. Haw kaŋ na ŋwa mo i ga kuuro yandi wayna garra ga zama a ga kaŋ dayo ra. A ne jasara se da me beena pattu ka me ganda do ga sanno din ci nga se nga ga. Nga ga di da koŋŋay koy day ga hari guru, i ga day jinde subu taamu. Ba boro cine ga nga taamu sonku koŋŋo. A na nga ma wo-din gana. To, waato, borey din ga humburu ne kala boro kulu si ba kaŋ a ni go dottija kaŋ go ga sanno ceeci mana du a mo sanku zankey. Amma moola te. Moola te zamu yaŋ no mo kaŋ ga taka moola ga no mo. Nga no go ga ba ga mo. Baaba ye ga kay yaw. A ne a se gele Ahama borey gelle faata fulla sogo bambara hunaay. Ni ga ci kubay. Da boro go kubay ra ga dira, da ni gonda safari, ni bine ga miila, da ni sinda safari, ni bine ga pati. A ne wallahi zamu wo-ne ga ti nga se, nga maara, nga taaya, a kaani nga se. Wo-din kaanu a se jaari. Aho. Ma ba ye ga ka ta ga a ne a se gele Ahama borey gelle faati. Ni ga ci moobo yaŋ, da moobo zanga ga koy nangu kaŋ a ba dottijo koy ga nga muraadu feeri, a na nga ma wo-din nga taaya nga zamu. Zamu wo-din mo ti. Ma ba ye ga ka ta ga a ne a se gele Ahama borey gelle faata fulla sogo bambara hunaay. Ni ga ci do kaŋ na tondi ŋwa i se hala kwaari jinde kaŋ ga tundu tuusu ya cindi batama ra. A na nga ma wo-din nga taaya nga zamu. Zamu wo-din mo ti. Ma ba ye ga ka ta ga a ne a se gele Ahama borey gelle faata fulla sogo bambara hunaay. Allah hakki jam. Ni ga ci wura kaŋ go zaara zaara ra ga kunsum. Zaara zaara kunsumo wo go guusu ra, tondi guusu. Gazama ga me dake zaara zaara ga, firsa ga me dake zaara zaara ga, jinni nda saytaaru ga guuso meyo batu. Da boro na wura sambu kay ni moori ga ban. Amma boro bina no si ta, ni moy go ga di, ni ma ni kamba daŋ. Boro bina si yadda. Kamba si kwaaro, kamba si kwaaro. A ne nga ma wo-din ga taaya a kaani ga ti nga zamu. Kowa da kobo da kililo no a na wutu. To, a du nga moola. To, moola te. Moola te zamu yaŋo. To. A ne to, sohõ ma ba si nga na moolo wo fansa nda duɲɲa alman kulu dumi i gu. Alman kulu i gu. To, a ne nga ma nga manta. A ne nga na moola fansa nda duɲɲa alman kulu i woy woy. A ne m'i ne ni m'i jabayi, ay ma ay manta. Wo-din mo manti. Wo-din mo manti. Ma ba. Kala a to 50 50. Ɲaŋo bine ka, ɲaŋo ne, ifo no ni go ga arzako sara ya-cine, hari kaŋ ni ma bay no kulu i ma ni ngey ci ba. Jal faata mo day. Jal hambo day, jal faata bumbo ɲaŋo kaŋ na hay. To. A ne ma ba se ni wo boro, ay ɲa no kaŋ na ay hay. A ne, ma ba na ni ɲa si ma ɲa kulu ne. Day ay bay, ba boro ya yew no, boro ga ɲa hanna bay. To. A ne to, ay ɲa no, ay na no ni se day moolo fansa. Ma ba ni ga yadda. Sohõ ma ba yadda. Ma ba ya bay day sanni wo-din ya si te. Allah kana ga morgu nda. Sohõ laabu koy kaŋ ma i ne gele hamu borey ga yalla faata ni nga ɲa no, wo-din mana follo no hambara. Mate kobsi 400 ga ne ɲaŋo fansa. Kaŋ ga ne fansa. To. Wangaari kaŋ ma i ne a na ɲaŋo no ga moola. Wo-din mate bari 400 ga ne ɲaŋo fansa. Amma bay ma ne wo-ne kulu kambuza day no a si sallama ra. Ngey ba ngey ta. Kwaara din ga to alman kar kwaara sinda danni bay kulu si bay nangu kaŋ ni ga mo ɲuna haw da kwaara kwaari kulu ba pat. I na buwey tusay ŋwa, i na daaley ŋwa. Haw hinne day kambuza wo-ne. To. Sohõ kay. A ne to nga na nga moola fansa nda nduɲɲa alman kulu dumi zangu zangu hala hansi nda goroŋo. Nga bumbo mo wano ka. Nga bumbo wano no a ka kande. Ma bay ne ngey ma ngey ta a kaani ngey se. Kuwa da kobo da kililo no a na. To mate kaŋ jele hamu borey ga yalla faata te ga du moolo wo no. Moolo wo no boro si du wa ni mana hay fo te, boro kaŋ si hay fo hanse si du moolo. Bora si du a. Bora ma te gunkooni, wala ma te wangaari, wala ma te nooko ciri-ciri. Wo no ga boro no wala, amma tangari nda hiila ya kay taafi. Da boro ne ni ga burkina. Ba wo may follay kaŋ ga kaaru koyo boŋ ga kaati a mana day. Follay no ga kaati boro boŋ. Ba, ba, ba. Oh, yaama yaamu. Da boro ne ma ŋwa ni hinne. Oh, me. Ay ba sinda bay kulu, bay kulu mo ba sinda ni ma ci ce hinka. Hala day ay wo ba sinda bay kulu, ma ne bay kulu mo ba sinda ay na ma ci hinka. To. A du nga moola no. A du nga moola no. To. To, sohõ jele hamu borey ga faata din zaamaano ra no wande go te simbiri kaŋ se i ga ne Fatumata Bidaani. Fatumata Bidaani. Fatumata Bidaani simbiri din no Karimu Saga booriyaŋ se daarayaŋ. Da mo hamni bi, da mo hamni kaŋ ga bi, da jinde kaŋ dake a boori, da bindo fatiyaŋo saba, da honkoray mana care zoogay. Da mo guro kwaaray. Da mo guro kwaaray, manti wayboro mo go ciray sanda gurma tantabal, manti wo-din yaŋ dumi. To, Jaado. Wayboro kaŋ ga boŋ ga banda bay, a ga tinzanka ga bay. Alboro no me Karimu. Wayne di ga bora gongu da day kala a ga boŋ ga banda bay, a ga diinay kaaji bay, a ga zam tuuri kaaji bay. Manti wayboro no me Karimu wo. Bora ne ga ciray sanna gurma bari. A mana te me. To. Wayboro wo da di gondi nga no a na bay kulu waybora sara. Hala day manti a ne kurɲo se hay fo nooya. A tun ga ci wayboro, amma ni ga gondi bay, ni ga gazama bay, ni ga tamaatiri bay. Hala borey ka. Hala a ka kulu kobli, kobli ma kuma boŋ. Ay, wayboro no wo-din me. To. Fatumata fatta mo no. Fatumata Biidaani Simbiri. Da a go ga dira ga ka ni ga Karimu, nangu kulu kaŋ kuro go gaahamo ra, ni ga a fonnay. Kulu no boro ga a fonnay. Jaara yaŋ nda kwaaray yaŋ. Ni bay wayboro ga boori ga to nangu kaŋ moy ra ga te hay fo, boogu ize fo, kaŋ da a na boro guna kulu, da ni mana goy ni ga ne, ni go hala a salaŋ no, wiiza a si ba ni ga, a si ba ni muraadu ra. Manti sohõ wane kaŋ ga haya din. Oho me. Oh, da i ga hay fo daŋ nga mo boogandi, manti wo-din. Kutu bule. Kutu bule mo no a ga ka. Takahari hanna wo i ga boro hay da no. Wo ka cilla sikka. Ya da baabu no boro hay da takahari hanna. Ni ma Karimu. To. To, Fatumata Biidaani Simbiri wo arzaka. Sanda haw nda bari nda koŋŋo nda baɲɲa wo no a wadda gomante. Ni alman. Amma a sinda baaba, a sinda arme, a mana hiiji mo, wandiya no. Baabo bu. A ɲa kaŋ na hay no ga funa. Baabo mo bu. Baabo mo bu. Ni di ga arzaka nangu kaŋ sinda me, a sinda arme kulu mo. To. Gala hama godo yalla faata ko ga sabbu mar kunayi. Wala wata kaŋ sinda hay fo, si ne hay fo ga te kala haawi, haawi hinne no bora ga hin ga te. Fatumata gonda arzaka jaaro. Masha Allah. To. To, Fatumata Biidaani Simbiri din kaŋ din ga garaasa coro. Garaasa wo. Fatumata Biidaani Simbiri mo, wangaaro kulu game ra no a tun kaŋ saayante no te. Buubu Ardagalo go no saaya din, Gala Hambo da Gala Faata go no, Dondu Gorba Dikka go no, Bakari Ja go no. Da Amara Sayni ga koy. To, wangaari gu wo game ra no a tun, hay kulu kaŋ a te a nga lakkal ga no. A ka ga te mo ize way hanno. A ka ga te mo wayboro kaŋ ga boori, kaŋ baaba gunda, kaŋ na hay da arme gunda hinne no si ba a ra. Da wayboro wo boori, boro hinka din hinne no si a sandi ra. To. Jina hara yaw no-ya, boro wande arme kaŋ ga dake a ga, nangu kulu kaŋ ni ga ni fuwo ra, ni bina si fatta, ni si dugu. Jina hara yaw din go ga ne wo-din dumi se, nangu kaŋ ni gar kuura kulu a sinda dugu ya. Way laala kulu no ga miila ga. Amma ay ya wayze no, ay ya ifo ize no. To. Sani yaŋ day no. Ayyo. Hiji kulu kulu mini nda waate. Ayyo. A ka ga fatta wangaarey wo game ra. A ka ga fatta wangaarey wo game ra ga kari. To. To, a ganda nga wura kamba korbay. Wura kamba korbay. Wura kamba korba din no. Arwasu kaŋ ka ga salam a kwaara kulu garaasa din ga ka ni do, may ni ga haama ci. Wane Fatumata. Fatumata Biidaani Simbiri ce no ay kande yaw taray, a ma kaaru a jine bisa boŋ ga koy jaasa, a ma ne koy ga ne i ga kubay ni gumo. I ma wi feeji, i ma konda bora se, i ma te haw, i ma konda, i ma te dooni, i ma konda. Ngo go soora. A ma kamba korba din ka ga no garaasa se, garaasa ma konda korbay dooni do ka din. Ni jirbi taaci no yawo te, ni jirbi hinza no, ni jirbi hinka no. Nangu kaŋ me ni yawtara ga hin ga kay, din kaŋ ga bay muraadu kaŋ ni di ga naŋ fu. Magana ta ke ay wo suba di yaŋ ye fu ra. Ay wo dira a wata ya. To. A go nga soora boŋ. A go nga jidan bisa boŋ. Ba ce faro sai da ba fo mun di yaŋ. Korba day bora. Korba day bora ga di da garaasa. Din di ni muraadey go ga bu ma garaasa ce wo kaŋ go ni anniya ra kaŋ ni ga no din, man ganda korba kulu ga no garaasa si ma kaaru ga ganda jidan bisa boŋ be. Bora ni. Arwasey ba fo man di yaŋ. Arwasey kulu mo go ga ka ga diya. Boro kaŋ ni korba mo, farhã kaŋ dumo ni konda ni kwaara. A ga wasa bumbo diyaŋ me. To. Bine. Sohõ kaŋ Fatumata Biidaani Simbiri te ma fatta din, ɲaŋo mo ka ga te fitilante laalo ɲa mo te hirgimante. Sohõ haawi hinne no ɲaŋo mo ga te. A ɲa gunda kaŋ na. To. Han fo Fatumata go ga goro, kala ɲaŋo ka ga a gar, a ne a se mate, a ne baani dam. A ne a se Fatumata, Fatumata, a ne a se a. A ne habu no ay ga ba ay ma koy suba. A ne ɲa habu zaati. Ifo no ni koy da habu, ifo mate no ni ga? Habu wo manti hay fo day no i koy ceeci. To hay kulu no i si ceeci kaŋ si ni se. A ci ɲaŋo se yaadin. To. Da haw no habu ni ganda, da bari no habu ni ganda, da yo no habu ni, hay ba hansi go ni se sanku fa hay fo ga ci. A ne haya kulu ga. Ami, to ifo no ni koy te? A ne a diraw day no nga si bay kala nga kuro kani. Nga mo nga koy. A ma say. Oh, nga kuro ma say. Karimu ni kono ga ci. To. A ne a se to ni di Donda Gorba Dikka kwaara ganda habu. Bakariya kwaara ganda habu. Amaala Sayni ga koy kwaara ganda habu. Buubu Ardagar kwaara ganda habu. Amaala Sayni ga koy kwaara ganda habu. Ay ya habu gu wo ra nangu kulu kaŋ ni ba ma koy. To. Ma haggoy. Ni ma si koy sa, zama ni go ga maa haŋ kaŋ go ga te noodin, ay go ga maa haŋ kaŋ go ga te noodin. I ne sa bonkoono izo ga bara nda nga hansi daŋ, hansi daŋo din no i ga feeri ga taŋ habo ra ma ka ga borey jiyey ŋwa, boro si a kar mo. Ay ya bina ay Fatumata Dida ni simbiri, ay ga beeri nda nangu kaŋ hansi ga ji ŋwa, i ma caŋ ka hanso kar. A ciɲaŋo se a di. Soko ko kaŋ i soota Karimu, ni ba a ga tonton dirawo ga. Ɲaŋo ne a na nga fangandi zaati. Nga nangu kulu no nga si koy kala sa. Kala day sa. Wo ba sinda sikka. A ne ɲaŋo se to, haggoy ya, da ni koy ya, i ya hansey ma say jiyo ŋwa. Karimu sa ga Fatumata Dida ni ɲa tun da koŋŋa kayna 40 ga ji dake i boŋ kala i te kooma haw ji. Bay kulu ni ji ga to. Wo ka sinda sikka. A tun da bannya hinka, bannya fa ga gidan sorba jare, bannya fa na kuubu sariyaŋ wi kaŋ yaŋ i ga jidan soba ra haw nd'a. I na ngey kutu kulli katafo pati kuubu wane tayo, kaŋ i ga hanso kar nd'a, da a ka ga jiyo. Da a ka jiyo. Da saajo ra ɲaŋ i na sooro wo. Da a mana ka jiyo do. Da a mana ka mo, i ma bundo furo habo ra ni may jaw. To. Sohõ kay. I go ga koy habu. I go ga koy. To. I ka habo ra za, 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 za da hinay. Ngey no na bora kulu ci. Za habo ra. I ka fondo beero ga. I ne koŋŋey ma jiigaasey kaŋ ga ziiri care ga, jiigaasu 40. Sasar habo ra. I sasar care ga fondo beero ga. To. Bannyey mo na gidan sorba bundu taaca sinji, i na gidan soba ra haw, i na daarijey te, i na gidan soba ra mayo buti kayna kaŋ ga naŋ haŋ kaŋ go ga bisa fonda ga kulu, a ga fonnay. Habo ra. Waybora. To. Bannya fa goro a se kambe ŋwaari, bannya fa goro a se kambe wow. A go habo ra goro. A go habo ra goro. To. To. A du haasay kayna, sohõ borey sintin ka habu. Boro kaŋ ka ma ne gaasa. Ay no boro koy kaŋ fo ma ce gidan sorba ni a waate habu ra a ma si ma goy no. To. Gidan sorba go ga ba ga borey follandi, wiiza waybora anniya beeri nda gidan sorba anniya ka kande. Fatumata ɲa. Fatumata ɲa. To. A du haasay kayna Karimu na hanso feeri. Bonkooni izo hanso. Bonkooni izo hanso. I na hanso feeri, hanso na fonda gar parta, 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 a go ga haba ka habu nga lakkal ga nga ka ga jurgusu. Haŋ kaŋ Irkoy ga te se waybora jiyey ga no. Hanso jin. Hanso ka ga me daŋ jiyo ra, cabal, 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 ga din ga ŋwa, waybora binde sambu Karimu. Ga bundo sambu. To. Pat, a na hanso kar konda ga hoy, hanso gaaru kaŋ. Kaŋ hanso te hoy habo ra sanda bombu ga paw, habo gisi day no, saamataray kaŋ ga naŋ boro ma hanso di cine kar, di hin ŋwaayaŋ se. Adamayzo soobay ga care kar ga zeeri ga ce ceeri ga kambe ceeri. To, sohõ kay. Habo ya gisi. Habo ya gisi. I ne may ga hanso kar, i ne gidan sorbo koyo. Borey ne to mate no ngey, i ne hã'a. Sohõ ngey wo, ngey hina no ay ga ti gidan sorbo. Ay, a bay kulu ma du. Calla kayna kaŋ ni koy cabe fu. Ni bay habu ya kwaara boobo no ga ŋwa. Day te waybora boŋ kutu. Gidan sorba din ga beeray Karima manti nangu kaŋ ga taba kuyu sumbay kulu du toori kayna kaŋ ni koy cabe araŋ kwaara. Ga ne gidan sorbo koyo no. Bonkoono izo hanso kar. Bay kulu konda pasarmi kayna ga cabe fu ra. Amma waybora i mana hã, i mana. I mana, i ne waybora se, iri wo iri si salaŋ, nin zama iri hansi no. Iri ya ni gidan sorbo wo. Jingar handu no, dobo no a ga hima, bay kulu ga ba a ma kay araŋ kwaara. A se nin na tooru, manti iri battaray fo no. Iri koy ga cabe no, oh, cabe yaŋ hinne se no, manti iri ga konna nin no. Zama hanno ni te kaŋ mana te ba ce fo, bay kulu mana te kaŋ ni. Hala hansi koyo ka, may gay hanso kar, may gay hanso kar. Ni bay munafikitaray gay, tooro wo ni kambey si boro. Oh, nga no. Nga no nga din ya. Oh. A binde ka a ne waybora se, ɲaŋey, ni si ma hanso wo ma no. A ne a se, ni mo ti ma ay ma no, ni ya. A ne, ni no may, ay mo ti ma. A ne, ay no Fatimata ɲa. A ne, Fatimata bumbo ma no ay mana ma ba ce fo da manci ni mayo ra, manci ni kaŋ na hay. Saako izo ce. Oho, Saako izo ce. A ti ngey a wane habo, a wane ngey kwaara, ngey laabo. A ne a se, ɲaŋey, ni kande sanni yaamo habo ra fa. Day guna, ay hanso boro kaŋ na kar. Barzume taaci no i ga bora kar, a ma bay nga ya saamo no, da a ma bay laabo manci nga wane. To, sanda a ma nga boŋ haggoy da wo-din cine. Amma ni wo, manci ni kaaba no, ba kulu no ni sambu. Ni bay Zarma no ga ne, filaana kaaba. A ne, to, ni wo kulu no ni sambu, ni mana di ga hay kulu naŋ no. A ne barzume taaca din, barzume 40 no i ga te ni se ni wo. Barzume fo kulu i ga daŋ yagga a ma te 10. Barzume 40 no i ga ni kar, ɲaŋey. A banda i ga ni boŋo cabu feebu, ni hamno din ga baayaŋ, ni si ye da ba hamniize fo kulu. Simbi. To. A ne mo bora di ga boŋo cabu kar i ma ni wanzam hinka ce. I ga cabu ga care kubay. I na waybora cabu kol, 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 a ga i ma day gurmance jente. Gurmance wayboro. Jente goy teeray din. A bine, a ne ti ma gaayi, i na waybora kar barzume 40. A ne wanzamo se to, araŋ ga ti wanzam yaŋ, araŋ no ga windi. Kotti kulu kaŋ dumi ni bay ga di nduɲɲa ra, ce fo kulu ma ka wayboro ga. Ni citi no ni di ma ka se citi, da ni ga kar-kar bay ma ka, da ni ga soŋay boro kotti bay ma ka, da ni ga bargance kotti bay ma ka, da ni ga magobiri kotti bay ma ka, da ni ga sombo kotti bay ma ka, da ni ga dagaati kotti bay. Kala day kotti koy kaŋ ni mana di ce fo kulu, ay ga ci ma kotti kulu ka ga. Garbay to kotti soŋo boŋ bindo ra da hanga bandey ga di na kotti jarey ka kari. To. A ne waybora se to, ay ɲa, malhaana ne ya. To, kala ma kaaru beena ra ga ci Irikoy se, zama ganda ya sinda dukuro ka ko. Bay kulu si no kaŋ ga ne ni ma ka, kaŋ ni ga ne ma ka iri kwaaro ra da zaari kaŋ ga ka. Ni hinne kaŋ se ifo bay no na hanso kar, hanso karyaŋo ga ni mooto wo-ne. To, bonkoono izo ci wo. Bonkoono izo ci waybora se. A ne bannya hinka kaŋ ni ga daŋ sorba haw ni se din, ngey mo ga taamu gumo. I m'i kar barzume taaci taaci ga no i si dinya taali kaŋ ngey te. Koŋŋey din kaŋ yaŋ na jiyo jare ka ngey ma neera din, ngey mo i m'i kar barzume hinka hinka ga no i si dinya ngey habo ŋwaaro. I na wo-din yaŋ mo wane te kay. Koŋŋey du barzume hinka hinka, bannyey du i taaci taaci. Masha Allah. To. Sohõ i dake care ga din, ngey ga du say. Boro ka sintin. Boro ka sintin. Cin no i ga dira nda waybora, i ga a tamba ga dira nda, da wayna fun i ma foy, kala da wayna kaŋ koyne ga i ma dira. I ma tamba tambe kande ga daŋ nga fuwo ra. Kala i kand'a fu. Kala i kand'a fu. Ize wo zumbu nga jidan bisa boŋ ga ka ay ɲa fonda kaayaŋ ɲaŋo ga tu a se jinde guusu guusu, boro kaŋ di bone bone di ni tuyaŋ. A ne a se hala baani mo, mate no araŋ diraw wo? A ne wallahi diraw day no nga si bay nga kuro tun nga gaahamo ra. A na konni tunandi nga se, manti taali fo no. A ne taali fo no nga. A bine koŋŋayzey din ra Fatumata Biidaani Simbiri ganda nga koŋŋayze coro fo. Kaŋ a ga naanay a se, goy kulu no a mana bay ga te a kwaara. Kala da a ga koy fuwo banda a ma konda a se jingar cambu, da a ban way koŋŋayzo ma koy jingar cambo sambu ka. Nga wo goy kaŋ a te me no a kala handi han kaŋ ɲa i ga no ta ni du a ga daŋ jiiji a koy da za. Kada a koy da. To. A binde koŋŋayzo din ce, a na nga zaama dake daŋ nga ganda ra. Kala a fatta nda kwaara ra. A ne, da ni mana kay te haŋ kaŋ no araŋ dirawo din te, ay ga Irikoy di ni fundo ga. Ni bay cindi ni cine ga ni cine 4000, a ne Fatumata, ni zaama ka ay bina boŋ. Hay kulu kaŋ ni ga ma i ga ne ga te, sa da wo kaŋ ni si ma kulu te iri ga nda ɲaŋey ya. Kulu te ngey ga. Sa bonkoono izo hanso boro kaŋ na kar. I si bora kar kala barzume taaci. Barzume 40 no i na ni ɲa kar. A banda ni ɲa boŋ hamno din da nga baayaŋ hamniize folloŋ da i ne boro ma kand'a ni si bu ni si du a boŋo ra, i na cabu no. A go day hala boro boŋ. I na cabu doray. A banda i na kotti yaŋ ka ni ɲa ga kaŋ ni ɲa ga bu ni mana di kotti wo-din yaŋ koyey. Ni wo ne din aloomaro game ni si di jarey. Kulu a si di jarey. To. A banda mo i na te nga si ba kala i ma te nga se wura hari. Zama i ne wo-din ya hayni wi ko da tuusi ji mate kaŋ a ga faala se. Boro kaŋ go ga hayni wi ya, tun da tuusi yaŋ kwaari ga faala bora. Pati yaŋ fo. Za ni boro di no ni ga pati. Zama i bine, i na hiyo soogu. To. Wura hiyo. Fatumata Biidaani Simbiri te haŋ. hangaw hi fo. A te biraw hi fo. A te takuba hi fo. A te yaaji hi fo. A te malfa hi fo. Ni bay za annasaara mana ka Jalaaje kwaara borey din gonda ngey malfa. Malfa din dumo kaŋ se gaydey ga ne tuubaaku wo kaŋ i kar ga cicigi din. Kaŋ waato da boro din n'i ize binni bumbo ni jine kala Jalaaje, sohõ Jalaaje kwaara malfey ga ni kar. I mana ay ga te Irkoy ga filaana, mate no boro ga te ga ni ize binni ya-cine? Wo-din ya ba iri ma bay saba nda. Madalla. To. A bine. A te taba hi fo, a te gooro hi fo. To. A ne hari wo da a ka, da Irkoy kand'a boro ga kulu a ga ka. Waati din alborey no ga ka ne ga ne nga ga nga hiiji, nga si bay i ga taari no wala i ga cim no. Nga hiijay, lokaco mana to. Sohõ no nga koy hiijay ce. Sohõ, zama sohõ a ga tilas nga ga ne nga ma hiiji. Hay kulu kaŋ ti moola kari nda kunciji kari nda gooje kari nda cilili ko nda doonu ko nda ize yaamo day kaŋ ga waani sanni. Daga kulu i n'i margu ga daŋ hiyey ra kari no. To, a ne sohõ nga koy kurɲe ce. A go koy hiijay ce a lokacin da ce. I di ga dira, i di ga dira, i di ga dira, i go hiyey ra. Hiyey go no koy. Hiyey go ga koy. A bine i ka ga salam, Dondu Gorba Dikka kwaara. Dondu Gorba Dikka, Dondu jika Jibril la inna, hoydu bono baabo, hoydu bono buncu, hoydu bono. Manci Irkoy ma funandi izo kulu ga no a ga albarka daŋ. Dondu Gorba Dikka binde ma a tarzama, ni ga yaaru taray kulu bay niya kaŋ go ga tu ay se. Mata kaŋ i ci a ga kulu ay maara. A binde ka ga salam Dondu Gorba Dikka kwaara Karimu. Fatimata Biidaani Timbi. Nga nda Dondu Gorba Dikka da kar fo kar fooyaŋ tun ga me, haŋ kaŋ boro ga ba ma zay kaŋ ni kumna. Feeyaŋ ti naŋ ma ye. Irkoy taba kaŋ diya, ni mana ma me, zama ni manti Irkoy taba ni kaŋ diya. Gorba Dikka no mo no ye. Ka ga salam a ga Karimu. To. I na care fo kar fooyaŋ ban. A ne a se Dondu Gorba Dikka, Dondu Gorba Dikka, a ne a se na. A ne ni wo kaŋ ay go iri kwaara. Sorro marge ni koy iri do ga ne ni ga ba ay ga hiiji. Dondu Gorba Dikka ne ay wo say cine sorro me bay araŋ kwaara so kulu zaari kay mo ay ga hiiji. To. A ne ni di ay ce fo, a ne ba ce fo. Garaaso no ay ga di da korba wo kaŋ go ni kambo ga. Day day muraadu ay go ga buuya garaasa ce ga no haŋ kaŋ ga ay hina ra ay ma konda ni se. Ay wo ni diyaŋ sintina day ne hunkuna. A ne to ni ga wangu hiijay nda ni gama wala ay. A ne ni ga wangu zama nin no ay mana di, boro kaŋ boro mana di mo ni si a anniya bay. A ne to a ban. Ay ga ka ni kwaara, kay ka mo ni m'ay hiiji ga kande ay. Amma ni hanga feeri ga ma fa, kaŋ ni g'ay hiiji wo, ay hiija baddo ga ci saabu hunkoono da nga izaaro. Da ni si baddi bay mo, a na nga hiijay nooro. A na nga hiijay nooro ga ci saabu hunkoono da izaaro hansi koro. Karimu saaga hala Dondu Gorba Dikka kambe ŋwaari hanga ga ma sanno a ma fatta kambu wo wano ra. Kala a go ga zi nga sungay ra hari kaŋ fun gaahamo ra. A humburu harijey go ga ba ga yoola bangu hari kaŋ fun gaahamo ra. Kaŋ bina humburu. A ne a se Fatumata Biidaani Simbiri, ni m'ay soola handu 12 boro si koy sa taari boŋ. Ni m'ay suuru. M'ay suuru. To. A ne a se Fatumata, Fatumata, a ne a se na. A ne ni mana ba wayboro, wayboro mana ba ni, wayboro si dukuri ka, ni si dukuri ka, i bi ga hiyey taŋa. Hiyey bisa. Hiyey bisa. To. I di ga dira, i di ga dira, i di ga dira, i di ga dira. Kala i ka ga salam Bakari Ja kwaara. Samba sogo soko. Kay Ja Bakari. Sagu si koro, a na sagu balaŋ koro. A ne nga ga sagu kwaara wayna funa ganjo, nga ga ci kwaara wayna kana ganjo. Bakari Ja mo ni ga tarzamay bay, ni ga yaaru taray. Zama nga ya mana wangu nda kwaara boro, za a na biliti wi. Kala a na jinney gaaray ga daray, kwaara boro kulu no a mana wangu nda. Zama bambaray laabu ra, Bakari Ja i ne nga no bare ga te dongo, ngey ya mana yadda hala a bu ngey wo beena. Ba sohõ da beena te parara kulu i ga ne ceeja, arwaana ni nga borey banda, a si taabi ma hari haŋ, to kaŋ i ga turguzu. A salam Bakari Ja ga. A salam Bakari Ja ga. Nga nda Bakari Ja da kar fo kar fooyaŋ ban. A ne a se Bakari Ja, Bakari Ja, a ne a se na. A ne kaŋ ay go Simbiri, iri kwaara. Ce marge no ni wo koy ga ne ni ga ba ay ga hiiji. Bakari Ja ne ay cine sorro me ba araŋ do mo Fatumata Sonku zaari kay mo ay ga di naŋ kaŋ ay ga ay cey daŋ. To. A ne ni ay ce fo, a ne sintina mo ne. Garaaso no ay ga di da korbayzo wo. Girmay kulu kay te. Day day muraadu ay go ga bu, ay kaŋ ga bay kay di ga naŋ kuuya garaasa ce ga sallama konda. A ne to a ban hunkuna ay ga ka ni kwaara, kay ka. ka mo m'ay hiini kand'a ye. Amma kaŋ ni g'ay hiijay hiija bando ga ci Taabun koono din ga izaaro. Taabun koono din ga izaaro. Kariimu Arbakar ya na haara hanga ga ma sanni a ma fatta ya haara wano ra. A di ga sungay kala jinda me takka go ga ba ga yoola hari kaŋ fun gaahamo ra. Kaŋ bina humburu. Kaŋ. To. A ne a se, Fatumata, Fatumata, a ne a se. A ne, may suuru handu 11, boro si koy sa taari boŋ, hala ya soola. A ne a se, Bakari, Bakari, a ne, ni mana ba wayboro ba. Wayboro si dukuri kaani, si dukuri kaani, ni se hiyey taŋ. Bay ni hiyey taŋ, hiyey bisa noodin. Hiyey go no koy ɲa do. Hiyey go ga koy. I di ga dira, i di ga dira. Kala i ka ga salaŋ, amaana sayni ga koy kwaara. Amaana sayni ga koy Battagal, hawni kooko da ɲaayi. A si canse, a si humburu, a si kuunuwa. Kala ga tira ga ma jubili, kuusi jingar a si hã. A ka ga salaŋ amaana sayni ga koy kwaara Kariimu, i na kar fo kar fooyaŋo bana. A ne a se, amaana sayni ga koy, a ne a se, a ne kay go iri kwaara sorro marge, nin wo ka ga ne ni ga ba i ga hiiji. A ne nga te ga cin sorro me bay i kwaara sorro zaari hinka mo i ga hiiji. A ne ni di yaayi. A ne ba ce fo. Korboyo da gara so no ay ga bay. A ne to ay ga ka ni kwaara, amma kay ka ni m'ay hiiji ga kand'a ye. Da ay hiija bando ga ci Taabun koono da izaaro. Hiija nooro no. Hiija nooro. To. Hala na haara hanga ga ba sanni a ma fatta ya haara wano ra. A di ga sungay kala fasay ga. A go kay dongi yaw ra. Kaŋ amaana sayni ga koy. Masha Allah. A ne a ma nga suuru handu 10, boro si koy sa taari boŋ. A ne ni mana ba wayboro, wayboro mana ba ni, wayboro si dukuri kaani, si dukuri ka. A ne i ma nga hiyey taŋa, i na hiyey taŋa. Hiyey bisa amaana sayni ba. Sohõ i dira ga dira, i dira ga dira kala i ka ga salaŋ Buubu Ardagar kwaara. Jaru. Buubu Galo, Arda Galo, Amina Galo, Kuntu Galo, Kuntun Kuroori Galo, Hammadi Baaba. Fulla hulata, fulla daggata, fulla fatata. Buubu Arda Galo binno Kariimu, yaaru taray te da wangu ka a kwaara ga. Nga gesara no a ga dake bari, gesara no ga ka ga daayandi da borey se i ma zuru. Hanga sanda hinne no goro ga da kaayaŋ. Manti garandi bumbo koy bo, hey. Ya no a ga te boro se, ya no Buubu Arda Galo ga te, ya-cine no a ga te. Da ni hallasi ga zuru kay ma koy te dubi fu, ma ni hiija te nin da ni wande. Nin ne gesara. Nin ne gesara munafikey wo, i ga boro sifa day no, taari no mo ma goro ga di bone. Da ni mana bari kaŋ ga ay haabu. Bora koy subu. Awo, ya kwaaray da haabu. To. Yau, Buubu Arda Galo no ne nga cafar da danji nga yaaru nda haray. Zama haray no ga daabare, a ma alsilaama daŋ zaytaray, a ma cafari daŋ barkarayaŋ. Barka haray kulu si ni goyo sanni ra, ni ya ma yana day da ni boŋ. Bora ma yana day jaaru. Kwaaray da haabu. Jaru. A ka ga salaŋ Buubu Arda Galo kwaara. Nga nda Buubu Arda Galo na kar fo kala fooyaŋ tun ga may. Buubu Arda Galo ne a se, man ni koy? A ne, ne no ay ka. Alfatumata. A ne ni wo sorro marge ni koy i do ga ne ni ga ba i ga hiiji. A ne nga sinda cin sorro me bay i kwaara sorro zaari kaŋ nga mo i ga di. A ne ni di ay ce fo, a ne a se mo no ay go ga ni guna gumo. A ne korbo wo no ay ga di da garaso. A ne, to, ay ga ka ni kwaara hunkuna, ni m'ay hiiji mo ga kand'a ye, amma kaŋ ni g'ay hiiji, ay hiija bando ga ci Taabun koono din ga izaaro. Hala Buubu Arda Galo hanga ne hari wano ga ma sanno a ma fatta ya hari wano ra. A di ga sungay kala nga ma tun hawyaŋ do, a go ga kay bangi yaw ra. Hari kaŋ fun Buubu Arda Galo gaahamo ra. Kaŋ i na sa ciine salaŋ a se. A ne a se a ma nga suuru handu 5, nga ma soola, boro si koy sa taari boŋ. To. A ne a se, Buubu Arda Galo, ni mana ba wayboro, wayboro mana ba ni. Wayboro si dukuri kaani, si dukuri kaani, ni hiyey taŋ. Kala i ma guna sanni yaamo kulu kaŋ go wandiyo go ga te alborey se ga bisa wo. Boro kulu kaŋ se a na sanni yaamo wo te, da a di kulu ni ga dinya haŋ kaŋ a ne. Zama ni laabo borey no ga te ni boŋ kub. Haggoy, ma si koy ga wayboro munafico wo gana ga laabo say. Ni borey no ga di ga ni kabu zama saamay ci nangu kaŋ koy. Da si koy. Da bisa i ma ne ngey te saaye. Da bisa i ma ne ngey te saaye. Da ta, da bora ta cabe. I si boŋ kaana no ga ta cabe. Ayyo. Boro kaŋ i cabe kaŋ nga wo boŋ futu no me. Boŋ futu no si ta jama cabe. Fatumata dira noodin mo, Buubu Galo do. A dira Buubu Arda Galo do. To. Sohõ ya bawdo go ga hẽ isa kulu sohõ. Bawdi Munkaasu da ɲimmay fayyulu mayuru du ce ko Amadu Turjaaji. Bay ko no goyo ka boori. Moolo go ga hẽ sohõ. nooya, gesarey no ga ne kaana jilla sam, falla jilla kam. Jine fonda daray, banda mo sinda yeeyaŋ do. Sohõ a te kooro kaŋ da ni ganji. Da a goro saajo ra hangasinay ma ŋwa, a si ka kwaara mo zama gomni si nga nda hincin koyey game ra. Da kooro wo da ni kulu masiiba na ŋwa, zama saajo ra kay hangasinay no ga ŋwa. Da a ka kwaara mo hincin koyey ga ngey dukuro ka. Lon bawdi. Moola go ga hey si bay nangu kulu kaŋ ngey go. Alboro kulu kaŋ ga ay kulu waybora na sanni yaama ga dukurandi. Bawdi ne kakaw siyaŋ jafay ma alborey ma to care ga. Isa jonko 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 ba. Sohõ ga a ci gele ham borey ga labbaani. Non. I ka ga maanu gele ham borey ga labbaata laabo ra. To, wangaari wane day cindi. Iri day cindi. To. Maama dottijo fo bine go hiyey ra, a ne Fatimata Haniya. A ne hala day manti Irkoy no ne ni ga ce day wandiyo no, ni ma bu wandiyo. Kulu ma ka ga koy ga di gele hambo da gele faata mo. Hala da mo nga ga koy sa kulu Irkoy day ga ne ni sinda kurɲe. Zama Irkoy ga wayboro yaŋ te kaŋ si hiiji kaŋ di bu, yaadin ga wo-din yaŋ ra no Irkoy na ni daŋ. To. I ka ga maanu gele hambo da gele faata laabo ra. Zooran hinka fo binde ma laabaaro, i ne Fatimata bi da ni simbir go ka ga di gele hambo da gele faata. Zooraney zuru pat, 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 ga ka faada ra ga sonko Allah mo jiina, Irkoy ma booriyandi ni ga. Suba wo iri ma ni ga te yaw. To, ne yaw fo dumi. I ne Fatimata bi da ni simbir no go ka ga di ni. A ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sohõ nga laabo zooraney no ka ga nga wo wi, ma hansey din wi. Zooran hinka boŋ ka ga takuba. Ngey wo wi. A ne taari no me Irkoy si wo-din te. Bannya hinka fo ma i ne ngey ga zuru ka ga ci ga tukunci ta. A ne nga laabo bannyey no ga fooru nda nga i m'i wi, i na bannya hinka wi. To, boro taaci a wi. Boro taaci no i wi, borey kaŋ i ga donton yaŋ mana ka jina, ngey wo mana ba zuru hiyey ra. A binde ma bay ize hinka fo ka hiyey ra, a ne i ma sambu bari, zama bari waasu nda i. Bari kaaru. A ne i ma koy ga ne gele ham borey galla Faati se nga Fatimata bi da ni sibiri no go ka ga diya. Nga go kand'a se yawtaray. Amma nga ma i ne a laabo ganda wayno gumo wayno. Nga si ba kala fuwo kaŋ ra i ga nga zumandi. Za fuwo me ga i ma argundam te kala i saame. Da nga na boŋ ka nga hiyo ra kulu nga ma furo bi ra. Tandadi. Tandadi. To. A ne nga ma koy ne da zaaro to ganda wayna dungu nda beene wano. Da wayna kileere ga laabo tondi, nga ma dungu nda ba beene wayna. I ma du ba tangar zeena zeena yaŋ ga dabu care ga kaŋ ga naŋ nga ga taamu. Laabo dungaro ma. Laabo dungaro ma si nga taamay. Korbo ga ka ga tun nga ce ga, ga yeeni tunandi nga se. Zama nga si diraw bay, Irkoy candi nga ga diraw mo, kaŋ nga si dirawo me bay. To. Boŋ ŋwa ko ba sinda mo fo koy karimu. A ba sinda. Sohõ kay. A na nga korbayzo din ka ga no arwasey se din, a na ka, a na no Maabayze fa se. A ne da ni konda korbayo wo, da ni korbayo wo daaru taali kulu kaŋ ni cabe ay mo ga di taalo day ka. Zama a ga korbayo bay, ay ga a bay, ni ga a bay. To, ngey wo du ce. Maabay bine gana ka gala hambo da gala faata faada ra. I dira ga ce, i dira ga ce, i dira ga ce, kala jindey bu, i sallama a se. I ne a se gala hambo da gala faata pullo, sogo ba farku na, i ne naamu. I ne Faatumata ga iri donton. I bine sabu ga zumbu bariyey boŋ. A ne i m'i di ga gaayi mo. I na Maabay ka di ga gaayi. A ba binde kambe din ga ziiba ra, a ne hey, ngey taŋ jina. Korbayzo wo, ni ga a bay, ay ga a bay. Maabaana si nga wande se, a si nga ɲa se, a si laabo ra mo bay kulu se, a ne wallahi ni mana taali. Kala Faatumata. A ne to, korbayo koyo g'ay donton, a ga ka mo. Garu bambata fo go a ne i m'i daŋ a ra, a ne da zaytaray no n'i no korba kay ne i ga bu kasu. Da i ga cim no korba koyo go banda mo, haŋ kaŋ fun i ga no si ye ga talka. Kulu ngey wo tara ban. I bine i daŋ garo ra ga daabu kay. To. Jala ma borey galla faata, a ne to sohõ i ma koy Maka da kwaara. A ma ceeci dondon kariize taaci kaŋ si cappaalo haŋ. Dondon kariize kaŋ jindey ga funa. A ne wo-ne ma di nga kwaara wayna funa, wo-ne ma di wayna kaŋa, wo-ne ma di dandi kamba, wo-ne ma di azawa kamba. Ga fe. I ma ne kwaara me da. da a me ma to i se a me suba. Boro kulu kaŋ di Fatumata Diidaani simbirhi, iri ya go ga dake care ga. Kaŋ ka ga ci nga se, da bora ya bannya no, nga na burcini, haŋ kaŋ fun a ga mo si talka. To, da talka kwaaray day no, burcini no mo no, haŋ kaŋ fun a ga no si ye ga talka taray ba. To. Kala i ma zo a kwaara se, kwa isa me ga, jirbi hinza boro kulu si koy hayni ka. Iyey mo mana ka. I ga di day koy isa me. I ga di day ka isa me ga foy. Iyey mana ka. I ne ay Yambagar Maaba munafikey wo, korfo si zay ka no go ka ga taari. Amma Maabey mo go ga daabu. To. Kala jirbi gu. Fatumata Biidaani simbirhi. Jirbi iddanta bine, borey sohõ i bine fun. I ne, ay Maabey din ga taari no, han din boro kulu mana koy isa. Boro kulu mana koy isa. Kala kwaara koŋŋa zeena fo ay me ga talfiri koy Kariima, a sinda ba saafun. Nga garbay banda no a jabu. Nga ga ti saafuno, a koy ga nga boogu musay, koyne saafu boogu folloŋ day no a te. A ka ga sambu isa ra, a go ga boogo din musay. A zaara day ga ci isa, da a tun isa ra kulu, bismillah rahman rahim. To. A go ga musay bine kala a di gaw, isa kaari, kaŋ wura hiyo din kar wayna, wayna kar a ga, kala a di haro kulu haagan ga ciray. Hiyo kaŋ ra Fatumata. Hiyo kaŋ ra Fatumata bumbo go. To. A barga zama ga wayna funa guna kala hi iyya go ga dake care ga. Waybora binde a na ga tun a na saafa kulu kambe kwaara. A ga huru lew, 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 a kambe cabe isa ga, a ga zuru ka bonkoono. Ya hayyaŋ Kariima mate kaŋ waybora hay. A beeba lutu. A beeba lutu. A ga huru a kambe cabe isa ga me ci kaŋ ga salaŋ. A ka Fatumata jala hamboro ga na faada ra. A ne ay ma faaba ga waybora din di ga zaara daŋ a ga. Hambagar ganji laaley din fatta yaŋ no a saba nda wala jinni no a di isa. Wiiza waybora mana di kala Fatumata hiyey. Farhã no na follandi Karimu. To. Kala i ma rim, i saba ga malfayze 50 kar isa ra signal. Tumba kay. Tumba kay. To. I ne, hey, Fatumata Biidaani simbirhi. Hiyey no waybora di wiiza, hadi Faranse no a zuru ka koonu, a mana bay hala zaara si nga ga. Bonkoono ne to, i ma konda nga gisi nga si nga windo ra jina haray, hala lakkaley ma ka a ga. I konda waybora bonkoono windo ra ga ka, i na zaara bi daŋ a ga, nga wo za no-din muraado sintin ga ti. A sintin. Oho. Sohõ kay. Fatumata Biidaani a kay no-din. Suba kala, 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 kala zaari sance. Laabo me da me ka ga margu, yaw kaŋ se i ga fuwo wo dumo te. I na fuwo cina daala hinza hinza ganda. I na baata baata yaŋ taji. I na algundam te za fuwo me kala isa me. I di ga kaasa daaru za isa me kala fuwo me. Daaro kaŋ boŋ i ga goro ga faakaaray din bankaaray 300 no i dake a boŋ kaŋ afo kulu mana yaafu. To. Hayo kulu te yawo mana ka. Sohõ yaw kaŋ se i ga hayo dum te, boro kulu ga ba day Irikoy ma ni kabe a ma diya ni ŋwaara, ga di ma ka ga ni ma. Na, kulu ka ga ma isa me ka. To. A bine. I go isa me ga. I go isa me ga. Kala hiyo ka ga sandi algundamo me ga. Jala yaŋ boro ga faata mo go kay. Fatumata Biidaani simbirhi Salma ga a tu a se, i binde ngey kambe hinka sarku care kambe ra, mate kaŋ annasaarey ga te habura din. To, ya-cine, ngey wo i mana goro ga salaŋ, i koy fuwo ra. Jama mo zuru ga i jine fuwo no ga koy, a bisa windi 14 kaŋ borey na fuwo koli ga bare. I na fuwo koli ga bare. Boro ka ga goro daaro me ga, boro ka ga goro daaro me ga. I na kar fo kar fooyaŋ ban. Yawo din ga fu koyo. Yawo din ga fu koyo. To. Jama mo go taray. Jala mo borey ga Alla faate. A ne Fatumata Biidaani simbirhi se man ni koy. A ne ne day no ay ka. A ne a se haŋ kaŋ se ay ka ne ka ci ni ɲa, a binde sakwa. A ci jal faata borey se. Ka ne jala hambal go jeeji la faata se a ɲa. Kulu a na sankwa. A di gorandi, a ne, ay mana ma haŋ kaŋ ni ne. A ne nga mana ma. A ne nga mana faham. A ye ga di ay mana ne kaŋ ni ɲa, a ye ga sankwa. Kala a kaaru kaŋ daaro bo, a ye ga di gorandi. A ne ay si ga ma haŋ kaŋ ni go ga ne fa. A ne ga no a ne a se ay ɲa ga koy sa. A ne, aha, ni ɲa no ni ga ne. A banda kaŋ ay na ni san wo, manti gonnari se no ay na ni san fa. Ay na ni kosaray no. Zambar kaŋ ne boro se ni ɲa, a ga te gomni, a ga te zaari, a se no ay ga ni kubay din ne, ci bay a kaŋ no ɲa diya. A ga te wow, a ga te sanni hanno. A banda haŋ kaŋ ni go ga dira ga hã, za banda i go ga maar'a. To, za banda go ga. A ne hay kulu kaŋ ni ka ga ceeci ne mo Irkoy ga. To. A ne a se, to, kaŋ n'ay taŋ wo, ay manci alboro day no. A ne, hã. Wo-ne si alboro nda wayboro sanni ra. A banda ya ni saŋ ay si ba ni. Ni ba hay kulu kaŋ boro ga ba, ni boŋ day no ni ga ba ga bisa. To, wallahi ay ba ni day boŋ. A ne nga baara din ga boŋ. Oho. To. A ne ni wo sorro marge ni koy i do ga ne ni ga ba ay ga hiiji. A ne a se nga sinda cin sorro me baŋ i do sanku zaari kaŋ nga moy ga di. A ne to ay ga ka ga ni ceeci hunkuna, m'ay hiiji mo kand'a ay. M'ay hiiji mo kand'a ay. Amma ni hangay feera ma boori kaŋ ni g'ay hiiji, way hiija nooro ga ti sa bonkoono din ga izaaro. Hiija bado no. Jala hamu bude gella paata binde nga fulanzamayaŋo gaayi kaŋ. A na fulanzama gaayi. A te miniti 1 kaŋ a mana fulanzam Karimu. To. Hadiija sungay kala bankaaray 300 kulu a sungay go g'i korbo ga tolli daaro tiri. Wo kaŋ i daaru. Wo kaŋ i daaru. To. Kaŋ a na fulanzama taŋ. Kuri guda fo fun niina ra, kambe kara a kuri na kar taray, boro taaci no kuri guda kar ga zeeri ga wi. Kaŋ a na fuwo funu koy ka, borey bine ga ti ne ay baani si ga te fuwo ra. Fuko din ga yaw. Fuko din ga yaw. Kamara. Oho. To. Kay kere nda kambe kere boro izo ga care kar ga zeeri. Kallo ize laalay. Kaŋ yaŋ ga ba hay kulu ma ti ngey jine. To. Sohõ kay. Jama giti. Jama giti dira. A ne a se Fatumata, a ne a. A ne sohõ za kaŋ ni ne ay ma ka ga koy wo. Hattaray ma funu wo kaŋ zarmay ga ne wo, amma faaro no a nga mo. Hattaray ma funu. A ne sohõ ma ka ga koy fu hattaray ma funu. A ne ma ci taray ma funu. Bay fo ga ci taray ma funu. To. A ne waati fo no taray ga funu, ifo ga ci taray ma funu? Fatumata ci yaadin. A ne a se taray ma funu ga ci sohõ ni mana ka kala kaydiya ra. Kaydiya ra. Sohõ d'ay tun ga wangu ka ne ga koy sa, ay laabo ga say, zama bariyey ga hayno sara. A saba nda mo hayno go ga hay. A saba nda mo hayno hay sara. To. A ne a taray ma funu ga ci hala iri ma iri hayney wi. Da iri na hayney wi kulu ay konda wangu sa. A ne kaŋ n'ay ma ni suuru wo, ifo ga ci ni se kaŋ to hala taray ma funu? A ne guna, iri hanga wo si boori. Kala da iri na hangaw taji yaŋ te ga naaji daŋ i ga. A ne hã, wo-ne manti sanni. A ne a se guna. A ne a se guna, gala hambo da gala faati. To. Guna, ay kande yaaji hi fo, ay kande takuba hi fo, ay kande hangaw hi fo, ay kande biraw hi fo, ay kande taba hi fo ni se, ay kande gooro hi fo, d'ay bumbo hiyo kaŋ ra ay go. Wo kulu ni kambu ize no, ay wo yanke alboro day no fa kaŋ koy wangu. Hay kulu mana dasa ay ga. Fatumata ci a se. Fatumata ci a se ya na wo-ne kulu kambu zaaro. A ne a se wallahi ni soola ka day ay ne ma na hattaray ma funu. Amma ni soola ra ay hinka go no kaŋ ay mana faham nd'a. To. Taba hiyo nda gooro hiyo wo, bidi nga mo ifo wane no ngey? A ne wo, wane ya haŋ kaŋ ay ga ci ni se. A ne alboro yaŋ ga bara kwaara ra kaŋ da i na alciri ka ga kungu. Da manti taba daŋ me no i daŋ meyey ra hala garba calley beeri nda care. Zaaro me da me haŋ kaŋ te zaaro ra kulu i sinda kabaru. Boŋ sari no ga foy boŋey ra nda bine fatay. I si miila hanno kulu te. To. A ne alboro yaŋ mo ga bara kaŋ da i na alciri ka ga doonu haŋ. Da manti gooro farsa n'i tutu hala nangu kaŋ garba tun. Kulu zaaro me da me haŋ kaŋ te zaaro ra kulu ngey mo sinda. Jarey kala taba, jarey kala goora. Boŋ sari no ga foy boŋey ra, miila hanno kulu no i si te sanku i ma yaaru. To. A ne yaadin. A ne wo kulu ni kambu ize day no. A ne a se to ka ga koy. Da taray fun kulu ay no. A ne kala da ni nga do zaaro ka ga tun zaari filaana. Nga mo bina, a ne a se Fatumata, a ne a. A ne a se ni mana ay daŋ zeeyaŋ. A ne a se wallahi ka ga kwaara kwaara. Haŋ kaŋ a ne ay wo ga tun ne ga koy sa. Ize kaŋ te gunde ra handu 3 ga bay a ga, manti boro kaŋ go taray. D'ay tun kulu ni ga bay ay tun. Ize kaŋ te handu 3 gunde ra. A bina, nga ni ga jama dake care ga ka fu. To. I ka i te handu 2, i na hayney wi. Handu hinzanta hala alboro. Alfari beerey sintin ga kwaari kar. Sintin kwaari kar. A binde ne i na nga tubalo kar. Jala mo da galla faata tubalo mo da i na kar. A sinda boro ma ne ifo no iri borey wo du wo bo. Boro kaŋ ma kulu ni kaaru day no-din wangu soola ka zama i tubalo kar taari. Da i na tumaro kar mo jirbi 20 diraw day no a laabo jare-jare kulu kaŋ ni fun ga ma ka a kwaara kaŋ daabu. Amma nangu kulu kaŋ no laabo beera kay me tumaro jinda ga. Tumaro jinda ga. To. Kariimu hala a ga te jirbi 20, laabo me da me ka ga margu kwaara. Bari karo kulu soola, bari karo kulu soola, bari kulu soola nda ni wongu jinay ga ka. To. I ga i ne a se, to, sohõ i margu, sohõ haŋ kaŋ se ni ce, ma iri ka ka boro. Ma ci iri se haŋ kaŋ se ni ce. A ne haŋ kaŋ se ay na araŋ ce ga ti, za no ay ga ba ay ma konda wongu. I ne, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, man sanni bane kaŋ ga boro ga boro ce. Sa wo nangu kaŋ koy no, ni kaayi filaana sa ni na wi, ni kaayi filaana sa ni na wi, ni kaayi filaana sa ni na wi. Ni baaba bumbo i mana wi kala sa. Kwaaro ra no ni ga ne ni koy. A ne da dumo ga tuusu no bina, dumo ga tuusu zama nga si tangari ba alboro se sanku wayboro. A si taari ba tuma se. To. Sew, a borey ye ga tangam. I bay baŋ kaŋ za to. A bina ga ni nga wura deesi. Kaŋ a hanzuwey da i ga daŋ nga ize aru kulu wi banda colle. Colle. Fatumata bina. Jala hango a bina wura deeso din sambu a di nga di banda. Wando baabo ga te. Wando baabo ga te ga daŋ wando banda. To. A te bari a ga ni nga bannya forsa laala fo. Kaŋ hanga waani yaŋ se ne da kuura cine a ga hin ga boro hay moora bannya din laala se. Jala han borey ga lafaata bannya no. Oho, a bannya no. Ne da kuura day da a na boro hay kulu baŋ kaŋ a mana du ga hagu no a ga du ni moora. Kamba kaanay. Ni ga Radio Niger na kuura a bay kilo marje kaŋ no. A ga ni nga kayna hinka a ga ni nga ize aru. A te bari kongoru. Kongoru 3000 ga daŋ bannya din banda, i ga bannya jare boro ra. Kongoru 3000. 3000. To. A te bari caw kaŋ ga bi, bari caw kaŋ ga bi 3000 ga daŋ nga ize aro bande. Ize gunda banda, i ga izo jare boro ra. To. A te sorbow 3000 ga daŋ kayna fa banda, i ga kayno jare boro ra. A te ka 3000 ga daŋ kayna fa banda, i ga kayno jare boro ra. A te kaalal bari kwaaray farfaro din 3000 nga bumbo banda, i ga bumbo jare boro ra. Sohõ mo bi ga bo. Ga da bannya. Da bumbo. Da bumbo. Bari 3000 mo kulu boro di bo. Wo ga ti cimi. To. To, za kaayi kaayey i ga ni ngey haaru dufu fo kaŋ wo-din tooru no, zollo bambata fo no. Gaaro jinda ga nga wo bari wo-din wo zolla din hinne day no a ga jare. To. Sanda kwaara kaŋ i ga ba ga ŋwa kulu zolla din no i ga zinji ga kabaru hã. Tooru zolla no. Tooru zolla no. To. I tun. Hala bo susubay da hinay. I biya. Kusa tun ga beena di, saajo me da me to bari. Simbiri borey go no day kala muusu beeri ga zuru day mulu, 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 mulu ga ka gum. Daari banda zankey ga hari sinta ga hangey ga. Fatumata yaŋ kwaara. Fatumata yaŋ kwaara. To. Kooro ga zuru day ka hincin kala i da ga furo ga sonko ma ti ne kodo. Sobay ga zuru day kaŋ zankey ga ne ay sobay no a kwaara ra. I ne ay nduɲɲa no ga ba ga tun ngey ma di wo-din dumi ce kusa tun ga beena di. Saajo sobay. Fatumata bi da ni simbiri ne wallahi jala hambo day galla Fatima tayi. Boro ko Umma Hande. Yooje ya ti ba a ne alboro no tun nga kwaari nan manti nduɲɲa no ga ba ga tun. Boro ko Umma Hande. Jala hambo day galla Fatima no tun nga kwaara a go ga koy. Sa. Sa da wongu. To. Saajo no to bari ce no muusey ka kunkulley banda ga faaba ceeci ngey da koorey kaŋ go cindi day ra. Hala bariyey bisa. Hala bariyey bisa ga bari ga ye fu. I ga ye saajo ra. To. Sohõ kay. Go no koy. I ka ga simbiri mooru ga bisa. I ka ga to sa. Sa mo, da banda i na binno daabu, binno mo, malfa si fun, hangaw si fun, boro si hin ga kaaru ga jippo. A ra ga fiti, ga fiti. Jirbi iyye ga ka, jirbi iyye mo no i ga binno fiti. Han fo ka han fo. Han beeri ga ka han beeri. To, kala jumma ka jumma. Kala jumma, kala jumma. To. Fatumata bi, jala hamma borey galla Faata binde ka ga to no-din. A ne to araŋ di binno go daabante, malfa si fun, boro si kaaru ga fiti. Sohõ mate no? Yalfa Sambu day ci. A ne sohõ i ma ceeci nga se bari gu ganda bambata koyo gu 100. Jiiri 11 ize, jiiri 9 ize, jiiri 7 ize. Kaŋ mana kani way ce fo, a mana toosu nga du nda Zeenabu way ce fo. Kala 100. Kala 100. To. A ne i ma koy ga saba ga wo-din yaŋ soota ga tunandi daayi folloŋ, i ma ka ga binno kar. Binno ma fiti. Da boro wo-din yaŋ bu, i na ngey sariya wo te, a sinda sanni fo. Oho, i na ngey koyo te. To. Kariimu bari 100, i koy ga saba ga tunandi daari folloŋ ŋorba, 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 ŋorba. Borey kaŋ jine yaŋ mana te dumi wo kaŋ kokor ga ka. Boro kaŋ ganda saaya no banda ga ceeri, i ma ni kuru ga lambandi binno mayo ga. Boro kaŋ kambe ceeri, i ma a kuru ga lambandi, amma i na binno. Binno. To. A ne nga bannya laala din se, to, sohõ, i na ngey goro te. To. A ne ti ma kande ga te haaro du. Kaŋ ga tooru zolla. Kaŋ ga tooru zolla goy kande haaro. To. Zolla jinde siira fo no, a binde zolla jinde din. A ne hala mate no, kwaara ga ŋwa wala? I ne sa ɲaamata, zolla ra, i ne sa si ŋwa. A ye ga zinji zinji ga, i ne sa ɲaamata, sorro hinka. Sorro hinzanta binde dumi kogo fo go, a na nga ga zolla gun futa dubo ga, i ne a se, a si jala hambo da galla faata, doole a da ɲaami sa, a ne kala yaadin. Hay kulu tilasu ra no a ga te ni. I ne a se a ma naŋ tilasu boŋ a ga sa ŋwa, a ne kala yaadin. To. Fawru zolla ci. Fawru zolla ci. Ya, ti koy ga sarku. Konda ga sarku. Bariyo gaaro. Bariyo gaaro. A ne nga bannya laala din se, forsa din se a ma furo ga kwaara carmay, i di nga se mate kaŋ kwaara alhaali go. Da nga bari 3000. Da nga bari 3000, bannya furo a furandi nga bari 3000. Bannya din mo yaarutaray da laala si koy kwaara kulu ra sohõ kaŋ a ma kani. Mate kaŋ a ga yaaru nda mate kaŋ a gonda saayi. To, bannya ka ga furo kwaara ra, jirbi hinza Kariimu. A go ga wangu nda wiiza nga mo jirbi hinza Irkoy ma a halaci nda a mana di buru jiri kulu. Wiiza dabari fo ra no a kaŋ kwaara ra. Fu no a ka. Fu no a ka dabari. Caakay bundu danay tanda. Ngey bannyey toonu nda care no go ga care kokobe. Jirbi hinza kulu, jirbi hinza kulu nga mo mana di buru jiri kulu nga mo ra. Kwaara bora nda kulu mana bay a kaŋ. Fu no a ka ja. Go ga siki. To. A binde bari ka, a ne i ma koy ga ne jala hama borey galla faata se, wallahi kwaaro si ŋwa. Zama nga wo nga si koy kwaara kulu ra sohõ nga ma kani. Jirbi hinza mo Irkoy ma nga halaci nda nga mana di buru jiri kulu fa. Caakay bundu danay tanda hayey kaŋ yaŋ nga a go ga di no a no. Nga nda borey no go ga, nga nda borey ngey fu da care no go ga care kokobe. Irkoy ma nga hã da buru jiri kulu nga mana di nga mo ra. Ay ka. Ay. To. Jala hama borey galla faata izaaro bine. A ne baabo se zumbu ni bariyo. Baabo zumbu ni bariyo. A na nga boŋ te bay ka, a na baabo korgo, a na guddu ga haw nga ga. Nga bariyo ga. Nga bariyo ga. Ga di ga zurandi parta, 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 parta. Kala day, kala day, kala day sa bonkoono windo me ga a ka, a na bariyo kurru. A ne baabo se zumbu ne. Jefu baabo zumbu. Sa bonkoono windo. Sa bonkoono. A ganda nga nzarfu din ize yaŋ. Sabo. Ha. Jala faata. Jala hamo day galla faata ga barandi nga nzarfu din ize yaŋ. To. Sa bonkoono mo ganda nga wura din ize yaŋ. Sohõ i ka ga dili fu ka. Sa bonkoono. A ne gora araŋ ma dili, da i hin iri ni ya a bannya no, da i mo hinay iri m'i haw kond'ey. Izo ci yaadin no wo ye ga bargay ngey jama. A di ga baabo naŋ. A di ga baabo naŋ no. Binno ra. Sa bonkoono mo na baka daŋ nga ca ga daŋ. Jala faata mo. Jala hamo day galla faata ga, sannan a ma si koy ga du. Ce hinka na ngey boŋ seenu nda baka. I go ga didi. Oho. To. I go ga didi. Ayyo. Boro ma didi izo furu nakku day borey hinne, borey ni ay tam na ma ne wo ga ci taari. Ni ga ka ni ga di. Jala hamo day galla faata na nga didi izo kar nakku boro didi izo ga ma ne day borey hinne, borey ni ay tam na ma ne. Sa bonkoono ma ne wo ga ci taari. Ni ga ka ni ga di, ni ya bannya no. To. Ni dino day no a sanni ya ma hin ka di. Ni kaŋ ka. Ni kaŋ ka ni ga di. To. I di ga dili, i di ga dili. Jirbi hinza. I go dilo ga. I go dilo ga. Borey go ga wangu kwaara jare cindo margu. I go ga wangu kwaara jare cindo margu. Han fo bine, han din susuba jirbi hinzanta bine. A na izo nda bannya nda kaymi ga ce. A ne boro kaŋ na hunkuna ize te kaaba bora kokor ga ci haawi. Ay ya kay day ga yaaji sambu ga hayey boŋ se ci koy kwaara kura fo ku ya kay. Ay na araŋ te kaaba. Ay na araŋ te kaaba, araŋ na ay haawandi bay ni kwaaro ŋwa ay haaway jirbi iyye ne ga ba ka ne araŋ. To. Jala faata a mo se. A binde anzura deeso din. Wande beero. Wande beero deeso kaŋ baabo ta se a binde kala yaaji ni. Ziiba ra, a na beeso ka, a na cabe nga jama se. Ize aro. Ize aro nda kayno nda bannya. A ne, manti araŋ di beeso? I ne, iri di a. A ne, to, manti araŋ bay kaŋ ay wande beero baaba no na beeso wo te ga daŋ a banda colle i ne wo. A na deeso jindaw, deeso koy kaŋ saabu kono do. A ne araŋ bay ya tira koy fu i ma hã deeso ya na si. Iri si du deeso mo da manti iri kwaaro kulu torga cindi windo hinne no. Ay si koy mo deeso si. Ay si koy mo deeso si. To. Sohõ boro kaŋ ga ni kumay fo na naŋ. Da mi ba si ga deeso a ne. Da jirbi 4 ni ga te nga a si koy fu deeso si. Aw, ngey wane kwaara. To. Sohõ borey koy ga ci ngey jama se, i ne alwaani nga da ta ni deeso si windi waani. Deeso kwa bora kulu ga bay. Boro kulu ma haw daŋ ni bora fa, zama da i ma kar kwaaro ŋwa, deeso si. Iri si koy mo deeso si. Jare hamu borey ga lafaati ize aro. A binde go ga ba ga dira. Baabo ne a se, suba man no ni wo goro kwaaro wangu? A ne nga ga i fay da haro no. Da boro mana du hari binde ga bu, a ne bandayze, ni mana ka wangu, mana ka kala jaw mi ni ga boro wi. Da ni n'i fay da haro, man ni ga hari haŋ? A ne nga ga ye kwaara wayna funa. Kayna fa ne nga ye wayna kaŋa, bannya ne nga ga ye azawa kamba, kayna fa ne nga ye dandi kamba. Ize aro binde go ga ba ga dira, a ne a se, ay baaba, ay baaba, baabo ne. To. A ne ay guna ma. A ne baabo ma nga guna. A ne baabo ma nga guna ma. To. A ne ay wo, wo kaŋ boŋ ay go ga koy kani. Suba hala wayna ga to, za iri sanke bari haŋyaŋ. Nga no ay mana ay kuro wo ton kala bonkoono windo ga, kaŋ yana bisa fu ga, yana bisa boro ga. Kulu ma tira kar kaŋ ya si fundi ra kala suba hala ga yoomandi nda nin da i care. Ize aro ci yaadin, nga wo ransuwa ni ga me nama, a fatta nda nga jama. A na bariyo ka. A na bariyo ka. To. Kayno koy kani, bannya koy kani, kayno wo ne koy kani. Kayna hinka na bannya. I hangan kwaara nda Daarili Kariimu. To. So ay. I ga boro wi, i ga fu ton, i ga boro wi, i ga fu ton. Suba hala day za iri sanke. Kulu ize aro bariyo fun wayna funa, a na nga kura me da me ton kala bonkoono. Kala bonkoono. Kayna wo ne fun wayna kaŋa, a na nga kura me da me ton kala bonkoono windo ga. Kayna wo ne fun dandi kamba, a na nga kura me da me ton kala bonkoono windo ga. Bannya fun azawa kamba, a na nga kura me da me ton kala bonkoono windo. Bari gu taaco ka ga saba ga kaŋ ga ziiri windo ga, ga fawra ba, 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 i ga arzama kaama, i ga kufu tufa, nak, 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 i ga arzama kaama, i ga maasa. Yele hamu borey ga yalla paase bini go ga ma bari yayyo ja na ne sa bonkoono te. Ni baka ka, ni baka ka. A ne fatta ga ni kwaara guna ga di mate kaŋ a ga ni ba. Wiiza ni kwaaro ya no a ga beeri nd'a. Za bonkoono fatta a na mo ɲaaji ni wayna funa ra Kariimu. Kaŋ nangu kaŋ mo ga di ga kay me bonjaro dullu hinne a ga konna. Bonjaro dullu hinne. A ye ga mo ye wayna kaŋa ra yaadin. Dandi kamba yaadin, azawa kamba yaadin. Kaŋ kala bonjaro dullu. Kala bonjaro dullu. To. A ne a se mate no ni yadda? Ay hinne ni ya bannya no sohõ. A ne ay walla mana yadda, araŋ ya fulay yaŋ no, zamba no araŋ ga waani nda bari nda hangaw. Iri mo bambara yaŋ no, gurjay no iri wo ga waani. Ay wo day ga du iri nda nin ga gurjay no. Iri gurjay no. Iri ga gurjay no. To. Da day ni n'ay zeeri kulu m'ay haw, ay ya ni bannya no. Day mo ni zeeri, ni g'ay say zawra ra ne. Yala hamu borey ga lafaasa ize aro ne, ni ga du ya, araŋ ga gurjay day no. Gurja din day no araŋ ga. A ga ba baabo do gurjay. A ne baabo se ni di iri ya, iri na kwaara ŋwa. Iri na fuwey ton, wallahi, da yokorotaray naŋ ni na alboro ni zeeri, ni te bannya hala Irkoy jine, iri ga dira ga ni naŋ. Iri ga dira ga ni naŋ. Wallahi, koy ca ba baabo daŋ gurjay. Sohõ, sa bonkoono furo i ga. Kuku boŋ day, maaje boŋ day, cirbiti baafuna day, taamaati, gurum, kantuyaŋ, gurum laaley din, da tirey da laaley din, da kare da yaŋ waney din. Oho, ga gundar wayaŋ tirey day. Kuku boŋ kasay. A di ga tirey da haw day. Kala boro si bay mate kaŋ a ga hima. A ka zawra me ga, a ka ga jale hambo day ga lafaasa gara. A ne a se soola, nga mo gandi nga kwaayi hinka. A ne a se soola me. A ne a se, hey, ay wo da ni n'ay zeeri nda ay kwaayi hinko, bay fun koonu ni g'ay zeeri. Bay mo na gaba haw. Oho. To. To, a ka ga gungu a ga ruubu gurjay day ruubo din ho. Hey, hey. A ga kokob. A ga kokob ci ya go kay ga hangan. To. Kala tip a deeba ga du kamba a na yafa ga bisandi nga ga, a na ke daŋ ga kara koy gandi bisa a ga goro banda ra. A na sa koy zeeri, a na kamba banda ga haw. A ne bonko, a ne nga ize aro da nga bannya da kayna hinka ma furo ga nga deeso guna. Sohõ no i ga deeso guna nda lakkal. A ne ma furo ga deeso guna windo ra. Kala i ka. I ka ga saba nda sa bonkoono go nga ɲaŋo daaro cire izo, ka bonkoono izo. A go nga ɲaŋo daaro cire. Deeso go a se ga bara-bara ya-cine. Koociya na guna ne, ne no ni go da baaba deeso. I na nga mo di, i na ka banda ga haw. I kand'a, i na nga hanso koyo. I na nga nda baabo jeeje bari folloŋ ga. Wo kaŋ day hanso no goy. Wo kaŋ day no waybora to na asiri ga boŋo cabu ga goy futay. To. I na nga nda nga baaba te sanda day mate kaŋ i ga maataray faada te, i jeeje ne haray, i jeeje ne haray. To. I di ga dira nda i di ga dira kala i ka Simbi. Faatumata yaŋ kwaara. I ka i n'i kubayni, i na ŋwaari te i se, bariyey hawru. Almaaro nango kaŋ Faatumata bi daani Simbiri nda jala ham go da galla faata ga faakaaray. I kande saabunkono ga gisi ne haray, i na te jala ham go da galla faata se furkange. Furkange. I kande bonkoono izo ga gisi ne haray, i na te Faatumata bi daani Simbiri se furkange. Da wo-ne sala a haaru kar, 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 sanni kaŋ kaan a se. Am bonkoono izo go kaŋ araŋ si ni haawu, ni baaba haawu, araŋ munaafiki laabu say, araŋ mana hala hunkuna cine ga ka. To, da nga mo na sanni ci kaŋ na haarandi, nga mo ma si bonkoono go kaŋ araŋ ni haawu, ni zaaro haawu, araŋ mana hala hunkuna cine ga ka, araŋ munaafiki laabu say. Wo-din hanno ga fo no a te da. Hanno ga tabo yollo nda goora hari kirsi ga Karimu kala alfazar. Arwasey da wandiyey fona. Fona. Alfazaro to. Faatumata bi daani Simbiri ne, jala ham wo da galla faata, a ne a se naam. A ne, wallahi ni ya alboro no, ni ga wangu, ni ganda saayi. Faatumata ka. A ne, day bari ga si ni se, ni sinda bari no, bari kaŋ ga kaaru ni sinda. To. A ne, saabunkoono din da izaaro. Suba susubay, da borey na hari ka, i ma konda i ga haw nga tafay garbalo me ga, g'i sarfu. Bari tanfaru. Bari tanfaru tafay hinne day kaŋ ga fatta koy kuru. To. Buuba si. Da i ma konda nga bariyey jitandi, hala day bariyey ga fatta ga ban, baabo na laabo ku ga mani. Da ni ma i kuru yaŋ kulu i ma nga mo wi bande. Manti bari ku. To. Borey na hari ka, i kande saabunkoono din ngey zaaro, i n'i te sanda cagar cakku alhaali din. Karangalla alhaali ga sarku. To. Day koy ga bariyey soota ga jitandi bari tafay. Ni ka parta parta wo kaŋ gonda lakkal firr wo-din m'i daaru koy jippi, wo kaŋ sinda lakkal ma jippi. Kala i n'i kar da kanga ga zeeri. I no a kaŋ daaru ga tun yaara firr kulu ni ga jippi boŋ day no. Karimu hala day bariyey ga koy fatta ga ban. Ba ni na laabo ku ga mani wisi maayi, bari haw soŋ kaŋ i bari, basi dumbari wala biri patare. To, saabunkoono din ga izaaro bari ce kamsa no i n'i fiji nda. Jal faata boŋ. To nga ga a bisa. Kulu i sohõ boro kunaari. I ne i ma koy ga waybora ce. Fatimata ɲa. Fatimata ɲa. Ka i na hiijay haw. Fatimata bi daani Simbiri. Da. Jala hambo da jalla faata game ra. To, izaaru no a hayjinanta, izo kaŋ a hayjinanta din alboro no. Hiija te, a hay izaaru. To, izaaro din no sanni dondonyaŋo kaŋ zanka ga sanni dondon nda ay ɲa wala baaba. Nga wo, a sanni dondonyaŋo ga ti ni maaya jooni. Sohõ ay ga bu, wo ci a sanni dondonyaŋo no, a ka na sanni dondon nda. Kala a to nangu kaŋ i ga te boro se bari, a to sanda jiiri 17 cine. I te a se nga boŋ bari. I te a se nga boŋ bari. I na jinay kulu daŋ bariyo ga. A ne nga ga bariyo zurandi, koy ga guna hala a ga ma arzam. A na bariyo dagu far, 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 kala a konda a ga fuwo ra kwaara me. A na bariyo to. A ye ga bariyo sambu far, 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 kala a ka ga to baabo windo me. A na bariyo kururu. Bariyo gaaru kaŋ bariyo banda ceeri. Nga mo bisa koy.